Sorry, hi topic pawl hi meeting voi hnih kan tuah cang i topic pawl kan i ṭhen pah hna. Kan i ṭhen pah na tein kan i ṭhenmi kha tahchunhnak ah a hmasa bik kan ceih dingmi hi ka Reverend Dr. William Khen Chung Bik kha assignment kan pek i a dang hawl zong nih khan chap an duh cun chap khawh fawn lai. Sihmanhsehlaw anmah cio kha topic zong kan pek hna timi te zong khan van chim ta ka duh i a tlangpin panga tu chun an kan ceih lai. Le zan lei sang tu kha caan a lawn pah sisi le ka kan AGS tu nih hin a herh ti ning in mipi lei biahalnak ma online lei biahalnak zong kha a herh cing on te lai. Pakhatnak i kan zoh dingmi cu tutan ah hin divine revelation Pathian ai phuan ning kong he pehtlai in hin tuchan ah zeitindah Pathian hi zumtu hna kan sinah ai phuan, cu hlan bantukin audibly aw theih in ai phuang ti maw ti bantuk te hna. Cucun Cathiang hi teh zeitindah zumtu Khrihfabu pakhat dirhmun in Cathiang hi nihin zumtu kan ca in a za taktak maw, hi hlei ah teh langhnak te hna mang te hna kan herh rih maw ti bantuk lei kam kha pakhatnak ah kan van chim dingmi si lai. Cu he van i pehtlai in subtopic bantuk ah cu Cathiang chung i a kan cawnpiakmi rawl ulhnak kong kan timi hi Biakam Hlun in Biakam Thar in zeitindah a umtu ning cang a si, nihin Khrihfabu nih zeitindah cucu rawl ulhnak kong cu kan practice ning a si lai ti bantuk kha khakha topic pakhatnak ah kan hun chim dingmi si te lai. Pahnihnak ah cun ka Reverend Dr. Chan Hin Thuai a tlangpi in a hleice in ṭuanvo kan pekmi Khrihfabu i ṭhihruainak le ṭhanchonak Church Leadership and Development timi kha a si lai i cu ahcun Laimi ramthumnak i pemi Khrihfabu nih zeitindah kan i ṭhihruai awk a si ti bantuk kha sia sia Chan nih a van chim deuh lai. Cu he a van i pehtlai chihmi ahcun Biakam Hlun hi zapi nih kau ding ah kan ruat tuk ti lo i Biakam Hlun in cun dah tuchan kan Khrihfabu caah le tuchan kan caah hin zeitindah Biakam Hlun hi kan zoh awk kan hman awk si ti kha Sir Harvey zong nih khan a hun peh chih te lai timi te kha pahnihnak van chim ka duh. A pathumnak ah tu ka van chimmi church engagement in society, Khrihfabu nih society zeitindah engage a tuah awk a si, a tuah lai ma tuah lo ti kha si lo, a tuah hrimhrim a hau ba, zeitindah a tuah lai timi kha kan chim lai. Cu a hlei in ka zawn ah vein o si hi cu zapi nawn in vei ah chime in van tuah te lai, an van tuah te lai. A palinak a donghnak bik ah khamhnak kong le khamh hnangamnak kong kan ti hnga maw, soteriology and assurance of salvation, khamhnak, khamh hnangamnak kan timi zeidah si, cu he van i pehtlai pengmi hal awk ṭhalo hal awk ṭhalo mi cu sualnak kan timi hi original sin kan timi le human nature, minung sinak le sualnak kong zeitindah si timi kha perspective tampi in kan hun zoh te lai. Panganak i caan um si si ahcun Israel kan timi hi zeitindah kan fian awk a si? Tahchunhnak ah zan khatnak ah kan pa Reverend Dr. Sidukum nih thawngṭha chim ah khan kannih cu Jesuh Khrih thawngin Israel thar kan si ti hna a chim tikah khan kha bantuk kha theological statement ngai a si tikah khan kha zeitindah a si timi zong kha caan um si si le kan hun zoh te lai timi te kha van chim ta ka duhmi si le ka hin kan panelist pawl tu anmah caan kan van pek hna lai. Ka hin herh si le AGS nih ka khat hnih van chim cun ka zon hin vaya Sir Harvey lei ah kan van kal te lai. Eh, Sir Harvey ma kal cawk lai seh. Cun Sir Harvey nangman va kan thok piak law. Si a tuni bantukin Pathian nih caan ṭha a ka pek ve caah ṭuanvo ngeitu hna nan cung cio ah lunglawmh hmaizahnak ka ngei ti kha chim hmasa ka duh. Keimah ka min hi Harvey Van Bik ka si. Siang Len Par pa ti zong in auh khawh ka si. Atu hi Lai Baptist Church MD Maryland ah pastor a ṭuanmi ka si. Laitlang ah Chin Christian University ah cachim thonghnih kum hra in nihin tiang hi online caah a chimmi pakhat ka si. I kei hi ka cacawnnak ah Biakam Hlun hi a cawngmi ka si. I ka master hi Norway ah master ka dih i Doctor of Theology Old Testament hi Hong Kong ah ummi Lutheran Theological Seminary ah Doctor of Theology a dihmi ka si ti kha ka siangkainak ka cawnnak kong le keimah sining te kha vun chim hngalhter ka duh. Tampi ka lawm. Lawm tuk sia sia hei nang man kan. Siseh, tu bantukin kei zong theological discussion ah khi panel ah ti panelist ah tel kho dingin CBC USA kan pale nih nan ka fial ve caah, nan ka telh ve caah kaa lawm ti kha hruaitu sinah lunglawmhnak van chim hmasat ka duh. Keimah ka min cu Chan Chum Hei ka si. Fapa pahnih, fanu pakhat ka nei. Ka chung le hi atu hi pei Columbus, Ohio an um ko. Emmanuel Chin Baptist Church ah Columbus, Ohio pastor ṭuan liomi ka si. Sianginn ka kainak hi BTH Bachelor of Theology kha Hakha ah ka kai. Mah dih cun Master of Divinity M.Div kha Rangoon MIT ah ka kai. Mah dih cun Master of Theological Studies kan ti i MATS kha Princeton Theological Seminary, New Jersey ah khin ka kai. Mah cun MTH Master of Theology kha United Lutheran Lutheran Theological Seminary Philadelphia ka kai i mah cucun D.Min Doctor of Ministry kha Union Theological Seminary le Philippine Christian University ah ka va kai. Mah cucun PhD kha New Testament in United Theological Seminary Philadelphia khan ka kai i vai siang ka rak dih ka te tu khan Laitlang kum lio ah khan 98 ah siang ka dih i missionary kum hnih ka kai ka kal. Missionary ka kal dih cun ka tlung i Bible siang ka kai ṭhan i M.Div ka dih hnu khan dimin ka va kai dih tu khan MIT ah Rangoon Myanmar Institute of Theology ah khan ca ka chim. Ca ka chim dih hika han ka ra i Philadelphia ah siangkai pan pastor ka ṭuan i tu hi atu ah hin Columbus, Ohio ah pastor ka ṭuan lio si ti kha mah vial cu tling ko rua tiah ka ruah. Ka lawm. Tuzan lei bantukin Bawipa nih a biapimi theology kong he pehtlai in biaruahnak caan ṭha kan pek caah Bawipa cungah kaa lawm, a min thiang ka thangṭhat. Caan a ka petu upa nan dihlak cung zong kaa lawm i atu bantukin hika ah bia a ruahṭi hnga dingmi ka hawile he zong caan ka hmanṭi khawh caan kaa lawm tuk. Cun civui kaimi vialte zong nan ba ti hmuh khawh si, theih khawh si sihmanhsehlaw atu bantuk biaruahnak biapi ah nan ruahmi hrimhrim hi lawmh nan um tuk tiah ka ruat i zong cu lawmhnak bia van chim ka duh. Ka min hi Chan Nin Thui si, ka khua hi Zokhua a si. US ka phaknak hi 2000 khan ka phan cang i ZTC Falam ah khin bau siang ka kai i ka dih manh lo US ah ka ra. Cun Dallas ah khin bachelor ka dih. Cu dih cun Dallas ṭhiamṭhiam ah master ka dih i M.Div. Cun PhD tu hi PhD in Leadership Studies timi hi nikum December ah khan ka dih i kei hi a dih ka nawn te ka si caah khin ka degree a phusa khi atu tiang a dai rih lo, tlawmpal cu a lum rih. Kha ka dih ka te si timi kha ka van chim duhmi si. Bawipa thawngin a rian a ka hrawmhnak hi kum hra leng si cang i atu hi Agape Baptist Church Dallas ah lead pastor ka tuan lio. Chungkhar bibik nu he hin kan i umnak hi tu thla in kum 15 a si. Fa pali kan ngei i upa bik hi bik bik tiah kan ti. Cucu ka chungkhar sining si. Tuzaan bantuk caan ṭha ka hmuh sunglawi tuk tiah ka ruat i a ngaih zong ka ngaih ngai te, lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan lawm tuk ti cu a Bawipa nih va kan pehpiak seh law. Tuzaan lei bantuk caan ṭha caan sunglawi Bawipa nih a kan pek caah Bawipa min ka thangṭhat. Cun kan miphun huap in hruaitu a simi hna, Pathian bia theih ngaih a duhmi hna nan cung zong upatnak kan pek hna i hi bantuk caan ṭha hin sawm ka si ve ca zongah CBCUSA lei rianṭuantu kan pale cungah kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. Keimah ka min hi William Khen Chum Bik ka si. Ka chuahnak khua hi Hakha peng Nabual ka si. Hakha Bible sianginn in atu chan ṭha pa te pawl he hin bi ṭheh hmun khat te dih ṭimi kan si. Cu dih cun Haiphai ah hin pastor kum hnih ka ṭuan. Cun MIT ah kan peh ṭhan i thong hnin thong hnih kum thum tiang chan ṭha pa hin kan i khat ṭhiamṭhiam. Kan dih aa khat. Cu dih cun Hakha Baptist Association ah khin ca lei rian ṭuan ah kum thum dengmang ka ṭuan i cu pah cun Hakha Bible Sianginn CCC ah khin Julian CCC rak si part time in ka ṭuan pah. Thong hnih le kum nga thawk khan full time in CCU ah ka ṭuan. Thong hnih le kum kuan kum hlei khat lakar kha Norway ah master MTh ka va tuah i cu lio ah cun Norway Chin Mission chat ah khin pastor ka ṭuan pah. Cu nih cun ka kir ṭhan i Hakha Bible sianginn ah kum ruk ka ṭuan ṭhan. Cu hnu ah cun Bawipa nih lam a ka on piak i Chicago i Garrett Evangelical Theological Seminary ah han PhD New Testament in thong hnih kum hlei sarih khan ka thuah i thong hnih kum 20 kum thum ah khan tlamtling tein Bawipa thawng in ka dih. Thong hnih le kum hlei kua khan Crescent Chin Baptist Church nih pastor na um chung tein a kan bawm ko lai ti an ka ti caah ka rak ṭuan i mah tiangtiang hmanh hi ka um lai tiah ka ruat lo nain tu tiang kha kan ram ruangah ka vun tlun khawh ve lo nak kha si tu tiang hi an sin te rian ka ṭuan. Nupi tu cu pakhat te cu ngeih phung si kaw pakhat te cu ka ngei i ka fapa upa bik hi aa bawi chan bawi bik si aa bawi pa ti an ka auh. Ka fapa hi atu Yangon ah Rangoon ah um ko. Ka fanu le pahnih tu hi an kum a no deuh rih caah an phan kho i keimah sinah an um ve ti te kha vun chim ka duhmi si. Tlamtling ko rua ka ti. Siahcun kan hun thok lai i phundang ruat lo ka ke kai chuan mi phundang ruat hlah hi ka ca hi zoh pah ka duh caah si timi te kha mipi zei rel lo si hrimhrim loin kan nunphung ah ka chuan hi ai dawh lo ngai mi si caah khan phundang ruat lo ting te van chim ta ka duh. Tuni kan i discussion kan tuahmi kan i tinhmi te kha chim ka hrelh sual i pakhatnak ah edification thlarau lei a kan bawmtu seh ti kha pakhatnak kan i tinhmi si. Pahnihnak ah kan i khah khawh chungin i khat si unity. Pathumnak ah relevance kan ti i atu lio kan miphun nih kan ton cuahmah mi hi ka zong kan pale hna nih atu bantuk caan ah hin an chim awk sa ko rua ti kan ruah caah khan relevance mi kan chimmi a si. Kan zapi ca common good, kan zapi ca a ṭhami si hnga maw ti kha kan tinhmi a si timi te kha van chim ka duh i kan biahalnak pakhatnak a lut colh ko si law ka chim bantukin ka Reverend Dr. Khen Chum Bik nih a kan leh lai i a dang ka kan panelist pawl zong nih khan van chap khawh si ko timi te kha van chim ta ka duhmi si. Si ahcun ka a bawipa sinah biahalnak van tuah kai pakhatnak kan timi cu Pathian amah le amah ai phuan ning hi zeitindah a si? Pathian nih hin nihin ni ah hin zumtu sinah hin zeitindah ai phuan rih ning a si? Cathiang kan neih cang tikah uk 66 kan neih cang tikah hin Cathiang hi Pathian ai phuan ning ah a za ko maw, za ko lo maw, zeitindah kan ruah awk a si timi kha pakhatnak ah kha zawn te kha van chim hmasa dingin Bawi Khrih min van sawm. Ka lawm. Cathiang cu a za bak tiah ka ruah. Pathian phunnak ah hin a za bak tiah ka ruah. Zeicahtiah cucu kan zumhnak hrampi zong a si tiah ka ruah. I amah belte cu Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi tu hi phun hnih in continuation timi Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau laksawng, khuaruahhar phun in Pathian phuannak timi hi aa pehzul rih ko ti a pommi a um i a dih cang timi cessationist kan ti lai cu ti. Hi Thiang Thlarau rianṭuannak a hleikhun te i Pathian phuannak phun hi cu a dih cang, khi lamkaltu hna chan khan fawinak ka chim ahcun a dih cang ti i a pommi an um ve. I cu he pehtlai in keimah ka hmuh ning ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak cu unlimited a si ko ti ka ruah. A tling maw tling lo, Bible ca a tling. Sihmanhsehlaw khi limit um lo ti ka ruah. I nihin zongah Thiang Thlarau rianṭuannak cu Biakam Thar chan bantukin a phuang kho ko ti kha keimah i ka hmuh ning cu si. I ma kha tling ma tling lo dik, tlin lo sile vun vun chap ti lo. Siseh, a ṭha tuk, kan i lawm. Hawle nih khan nan van chap duhmi um ma kha zawn te ah khan a hlein tahchunhnak continuationist le cessationist hna kha tlawmpal te van chap deuh hna nan duhmi um ahcun van chap khawh si. Cu dih hnu ahcun next kha ka van hal ṭhan te lai. Chan ṭha pa na van chap duhmi um rua. Tu successionist kong te lawng kha ma. Oh, sarha kha zong kha na duh cun van hrilhfiah khawh si ti bia tu a bawipa na van chimmi ah khan Topic. Bawipa i phuan ning kong he pehtlai in. Oh, a bik bik bal chim lam sa ma. New Testament kong cu hna pan hi ka van hoih deuh hna lai i anmah kan expert an si caah khan Okay. chap awk hna um si le ka van chap ve te lai. Chan ṭha pa van chap ve ko. Siseh, a bawipa nih a chimmi khan vai ka van i hrawm dih ko. A tling dih nawn ko. I tlawmpal te van chap ka duhmi belte ahcun Pathian aa phuannak ah khin Bible hi vai kan kan rinh bikmi si ti cu zapi te nih kan cohlan ciami dih si. Asinain ka ruah chihmi cu atu ah hin khi mang zong in mu mang zong in Pathian hi aa phuang kho ko ti cu ka zumh bak ko. Zei ruang ti si ahcun vai Joseph sinah khan vai Pathian nih chim bak ko cu Egypt ram ah zampi hna na fale na nupi le kha ti kha mu. Macun Egypt ram an phak bak ah khan kirpi cang hlah ti kha a chimh bak ṭhan ko. Cucaah cun mang zong hin Pathian nih hin a kan chimh khawh ko lai ti cu ka zumh. A pathumnak ah hin vei zong hi vision zong mu. Prophet Isaiah te pawl zong hi vision an hmuh pah ko i vision zong hin Pathian hi aa phuang ko lai ti cu ka zumh. Vai khi atu aa phuannak Pathian phuannak zong ah hin cun Thiang Thlarau zong cu Thiang Thlarau chinchin cu vai Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte fianter ding ah khan Thiang Thlarau kha kan pek hna lai ti bakmi si caah Thiang Thlarau zong tu hi a kan chimh ko lai ti kha ka zumh bak ko. Amah belte step question um ummi cu Pathian hi Bible in aa phuannak hi zakhat ah zakhat na zum maw kan ti hna sehlaw zakhat le zakhat kan rit ngam bak lai. Baibal i Pathian aa phuannak cu zakhat zakhat ka rit ngam. Asinain pakhat pa nih pakhat nu nih mang a manhmi kha zakhat zakhat ka rit ngam lo. Aa phuang kho ko amah ca cun asinain keimah ca cun ka rit ngam lo. Zei ruang ti si ahcun mang ka man a timi kha vai Pathian phuannak ah a hmaan bak ko ti zumh ngamnak ding ca khan vai khi Baibal tluk in ka rit ngam lo. Mu a pahnihnak ah a vision zong kha vai a hmuh khawh men ko nain Bible tluk in mah a vision kha Pathian phuannak si lai ti ka zumh vai ka rit ngam fawn lo. Thiang Thlarau nih a ka chimh timi zong cu amah cu chimh khawh ko. Asinain a ka chimh timi kha Bible tluk in ka rit ngam lo. Makhate kha chim ka duhmi a si. Cucaah cun van langhter ka duhmi cu vision an hmuhmi zong a si kho men ko lai. Mah cun mang zong cu si kho men ko lai. Thiang Thlarau nih a ka chimh ti zong cu si kho ve men ko lai. Asinain anmah pumpak caah si ti hi ka zumh. Khi Bible bantukin kan zapi ca cu si lai ti cu ka zum lo. Amah caah khan vai Pathian nih amah sin i chim a duhmi te kha mah kha kha vai Pathian nih a chimmi si lai i mi zapi caah a ka chimh ti phungpha nih Bible nakin hi hi zum deuh ding pungsan a simi tu kha cu ti kha tu kha cu vai Bible tluk cun an vision siseh an mang siseh Pei thlarau nak chim ti zong ka zum ngam hnga lo. Bible tu kha cu kan zumhnak Pathian aa phuannak ah zakhat zakhat ka zumh ngam ti kha ka rih ngam ti kha kan chim ka duhmi si. Lawm tuk. Dr. Harvey ka kan hin chap duhmi maw? Si a tihin kei ka ruah ve. Pathian aa phuannak hi kan Bible kan on i kan Bible kan khar bantuk nih hin a huap si ahcun cu Pathian aa phuannak cu a ri a bi tuk lai ti khi kei ka pom ning a si. I Pathian cu bia nih hin a tlinh kho lai lo i ca zong nih khin a ṭial in a langhter kho ti lo aa phuannak cu. Sihmanhsehlaw zumhnak kan timi kan i tlaihmi kan biachahnak kan pu kan pa zumhnak hrampi i kan rak pommi Baibal ah aa phuangmi Pathian tu cu kan zumhnak hrampi cu a si ko. Sihmanhsehlaw aa phuannak tu cu hi kan Baibal ca nih hin tling taktak in cun a ṭial in a langhter kho dih lai lo ti kha i Isaiah vun char caah khan ka hin Dr. Richard nih ka professor a rak si caah mu upatnak in Isaiah 66 ah timi cu van khi ka ṭhutnak si vawlei hi ka ke chiahnak si i keimah ka umnak ding ah zeitin dah inn cu nan sak khawh lai ti Pathian zeitluk in dah a liannganmi Pathian a sinak kha minung a kan theihter caah hin minung nih aa phuannak ri kan khiahpiakmi lawng ah aa phuangmi Pathian a si lo ti tu cu keimah pumpak in ka hin vun chim vun langhter ka duh mi cu si ka lawm. Ṭha tuk kan i lawm. Si ahcun a bawipa zong nih khan van chimmi chung khan kaa khat nih na van chap khawh. Keimah zong nih tlawmpal van han chap kan duh hna cu tahchunhnak ah Chan Ṭha pa nih Chan Chum Hei nih kha bantukin khan Pathian nih ai langh khawh na tein Bible ca bantukin zumh ngam si hnga lo tiah an ti tikah khan kan zumhnak i hrampi cu foundational le foundational timi cu Bible ca si ko. Cun authoritative zong ah nawlngeihnak a nei bik cu Bible ca si ko i pumpak in cun a tuah khawh ko na tein authority nawlngeihnak ah cun Bible bantuk ka nei kho hnga lo ti bantuk ka va si hnga si ko ti. A bawipa zong nih cun na van chimmi a bawipa chimmi hi a ruah kan van a thei lomi pakhat pahnih kan sual ah continuationist le cessationist timi Thiang Thlarau nih Khrihfabu hramthawk kai rian a ṭuan ning dan le tuchan a ṭuan ning dan ah zeitindah a si? Midam khawhnak te hna hi ai peh ti maw, ai peh ti lo maw ti bantuk pawl kha a si. Khakha cu tam deuh va hlat dingmi kha va si hnga. Sihmanhsehlaw kha zong kha theih dingmi a biapi ngaingaimi ai peh maw, ai peh zei tiang dah ai peh ti pawl kha si hnga i donghnak ah hika ah a bawipa tu nih anih hi main in ka zawn a van kan chimpiak tu si khan a hawile zong nih an van chimmi siseh tu ka van hal bantuk in khan a donghnak van khar piak ta seh lo cun next ah kan van i thawn lai. Si, ka lawm. Tlam tling ngai ko tiah ka ruah, vun chim cio tikah khan kan i fun ko tiah ka ruah. Nifate kan nunnak ah, kan zumhnak ah, biachahnak kan tuahnak ah Bible ca hi a za tiah kan zumh. Sihmanhsehlaw Pathian phuannak cu Bible ca a khumh dih ti cun kan ti awk si lo timi tu kha vun chim cio mi kha kan vun i khat dih ko rua tiah ka ruah. I chap hau deuh ti na ruahmi um si ahcun chap khawh si. Nangmah na siaherhmi um si ahcun ka vun chap dih ko hnga. Siapa hlei hna na van chap duh mi maw? AGS kan van i move hlan ah. A um lo, a um lo ti vun chap cu phundang ti lo hnga te. Atu na vun chim ciami na vun chim ko nak khan khi ai ka a kan ngaitu ca zong ah hin vun nolh chap lawlaw zong ka duhmi cu a mirang biafang kan vun hman tikah khan te continuationist le cessationist timi Biakam Hlun i mang i a rak chimhmi hna, aw i a chimhmi hna, cun Biakam Thar Pentecost hnu zong i Thiang Thlarau laksawng kan timi damternak ti bantuk te hna hi aa peh thluahmah rih ko ti a kalpimi Khrihfa bu zumtu cheukhat kan um. Cun a khakha a si ti lo, Pathian i aa phuannak hi phundang kan chim ahcun lamkaltu hna chan a dih ah khan cun a dong cang. Cucaah cun Biakam Hlun ah siseh, Biakam Thar i aw in maw, mang in maw, vision in maw Pathian aa phuannak hi atu ah hin cun a dong cang ko tiah aa tlaihmi Khrihfa zumtu kho an si. I cucaah cun kanmah kan dirhmun hi zei dirhmun ah kan dir i cucu tah Bible nih zeitindah ri a kan khiahpiak silole Bible nawlngeihnak kha zeitluk in dah kan i tlaih ti kha an vun kan chimhmi chung khan aa fun rua ka ti. Ṭha tuk, ṭha tuk Jesuh pa kan i lawm. Pathian hi limit si loin ai phuang kho lo ti si loin ai phuan ti lonak tu kha chim duh bia kha si ti. Pathian nih mang na chawn kho lo ti kha si lo. A hei chawnh ti lo bia ti ti a kalpi mi kha an um. Pathian nih vision he a pe kho lo ti si lo. A pek ti lo bia cathiang ah a tling cang timi kha cessationist timi pawl nih kalpi mi a si. Atu ka Reverend Dr. William Khen Chimbik nih van chimmi kha tling ngai Jessica pa nih van kan champiak mi zong kha tling tuk. Cu he van i pehtlai in cun ka a bawipa nih van kan pehpiak rih ko seh law thlacam rawl ulhnak kong he kan miphun chung zong a lar ngaingai mi si tikah hin hi kong te he pehtlai in biakam hlun cawnpiak ning biakam thar sining le tuchan kanmah sining ah le cun a hlei in kanmah Laimi sining zong ah hin zeitik tein dah kan kalpi awk a si timi kha van kan chim seh law hawle zong nih nan van peh duhmi ma kan cun ka khat hnih cio van peh ve te ko mu a bawipa van in sawm. Siseh ka lawm. Rawl ulhnak kan timi hi scholar pawl nih Bible ca hin voi 70 leng um ti an ti. I ahodah rawl ul kan ti ahcun rawl ulmi hi an tam ngaingai thlarau lei minung hi Moses te hna, David te hna, Nehemiah te hna a ṭhan a dotdot khan rawl rak ulmi tampi um kha Bible ca kan hmuh. Cun miphun ning rawl ulnak zong kha kan hmuh fawn. Cun Biakam Thar chan a phak tik zong ah khan rawl an ul ṭheo rih ko. Lamkaltu chan tiang zong kha maw rawl ul ṭheo rih ti kan hmuh caah rawl ulnak kan timi keimah ka hmuh ning ahcun biblical si ko tiah ka ruah. I zei ruang ah dah rawl kan ulh timi tu kha a biapi ngai rua tiah ka ruah. I a ruang kan ulnak a ruang kha a ruang le why timi le how timi ah hin tlawmpal ti laimi Khrihfabu nih kan ruah deuh tu khi a hau rua tiah ka ruah. I rawl ulhnak hi Bible ca ah pakhat kan hnu pakhat kan lak sin a vai a rauh deuh lai ca khan rawl ulnak hi mah power va ngeihnak hnga ding ca maw Khrihfabu va ṭhithruainak hnga ding ca maw a si lo ti ka ruah keimah ka hmuh ning ahcun kanmah kha a dongh i Pathian tu kha kan nunnak a duhnak a bawinak hnga ding ca maw phundang kan chim si ahcun taksa duhnak thlarau lei dawntu lam pah khawhnak ca i taksa duh hiarnak sum thlacam khi si i Phundang ka chim si ahcun kanmah duhnak, keimah tinak vialte kha a dih i Pathian duhnak kha kan nunnak i a va nunnak kha ding caah khin a biapi bik cu a si tiah ka ruah. Cun pahnihnak ah harnak an ton caan ah in times of crisis mah ah khan Israel mi hna hi thla an cam tawn, Pathian sinah han fak pin bawmh an hal tawn. I mah khakha ruahnak he khan thla kan cam ding kha pakhatnak a herh tiah ka ruah. Pahnihnak ah zeitindah kan cam lai timi kong ah khan hau timi kong ah biapi ngai ti ka ruahmi cu Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak bak si ko. Cucu Bible ca kan hmuhmi cu ka vun rel tak a si ahcun Matthai thawngṭha dal ruk caang 16 in caang 18 ah khan pa lawnglawng nih a hngalh lai timi rawl le dulnak cu pa lawnglawng nih pa lawnglawng a hngalh lai timi a thli tein nan tuah lai tiah Bible ca nih kan cawnpiakmi si. Asen kannih cu kan i thei tuk deuh rua ti ka ruah thla kan camnak hi mi zong nih kan theh lo ti khi ka ruah ani theng te zong khi phuan kan duh ni zei zet vei zet ti bantuk zong khi phuan kan duh i mah phun khi cu it is unbiblical deuh si kho men ti khi ka ruah tawn i kan lungput hrim kha mu. Cun pahnihnak ah rawl kan ulh khin Khrihfabu pastor nak zong khi nawl ngaih deuh kan duh deuh rua ka ruah. Pathian rian ṭuan colh ti bantuk ka bia fah suah cun ka ngaithiam u law zeicahtiah Bible ca lo ding si sual lai ti ka ruah caah a si. Khrihfabu ṭhithruainak zong a si lo ma khi khi atu kan ti bantukin kanmah kha a khawng tukmi kan nun kha kan nunnak distract a tuahmi vialte kha taksa duhnak vialte kha hlawt i Pathian duhnak a ṭhami nemnak ṭhatnak dawtnak kan nunnak a langhnak ding ca kha si ti kha kan philh lo biapi tiah ka ruah. Cun ka khuaruahhar ngaimi thil pakhat cu Isaiah 58 caang ruk in caang si ahcun ka duhmi rawl ulhnak cu hi a si a ti. Bible ca bak nih mu a zeihmanh va hrilhfiah hlei awk khi um lo. Ka duhmi rawl ulnak cu hi a si, hremnak cikcin kha chat hna u law, dinlonak hngawngkul kha phoih hna u law, hremnak kha hremmi kha luatter hna u. A rawl a ṭammi kha nan rawl hrawm hna u law, inn a ngei lomi sifak kha tlun awnh hna u. Ai awk ngei lomi kha khi hnipuan ngei lomi kha ṭhen hna u ti kha si. Asinain nihin hi rawl kan ulh deuhdeuh tikah hin a kan ṭemtu hngawngkual phoihnak kha ding ca hna i rianṭuannak kha kan doh deuhdeuh. Sifak santlai lo zawnruahnak kan ngei lo deuhdeuh ma cu ka khuaruahharmi cu si. Thla kan cam i kanmah duhnak kha a lo i Pathian duhnak kan tuah si ahcun midang cungah dawtnak, zaangfahnak, dinnak, pekchanhnak khan kan kal awk si tiah ka ruah i sinain a pe ṭhanmi tu kha atu ahhin cun rawl ulnak nih kha kan dohmi kha lo ma cu Bible ca he aa kal deuh sual maw ti khi ka vun chim duhmi si. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah monastic life timi hi Khrihfabu tuanbia a rak ra lengmang. Monastic life kan timi cu phungki bantukin Pathian rianṭuantu pawl hi a dang te khin tlang ah khin vum si law, monastery khin monastery khin vum si law, thla cam si law, rawl ul si law ti khi a chuak tawn. Sihmanhsehlaw a ṭha ve nain a donghnak ah society he an i ṭhen sual tikah a poi tawn. Mah cu cu donghnak ah Mirang holh cu zei in ti kan ti si ahcun your spirituality is sorry, your holiness is my loneliness ti an chungkhar in ti tawn hna. Your holiness is my loneliness timi cu na thlarau deuhdeuh pei keimah umhar le leng na ka chiah deuhdeuh hi ti khi si. Phundang ka chim si ahcun rawl kan ul deuhdeuh, vawlei kan u kan nau kan chungkhar kan miphun zawn kan ruat lo deuhdeuh. Mah kha bantuk rawl ulnak kha siok a si lo ti kha an chim lengmang cak ka chim duhmi cu a tawinak in rawl ulnak cu biblical bak a si tiah ka ruah. Pathian minung hna zong biakam hlun chan biakam thar chan tiang an ul. Kan ul cio ve awk si ko tiah ka ruah. Kan ul khawh ahcun mu rawl ul kha sual hrimhrim lo, a sual ti chim cu Bible ca ding a si ko tiah ka ruah. Nain kan rawl ul ning lungput kha thlen ding biapi ngaingai. Nawlngaihnak phun i laknak hnga ding caah midang va soinak hnga ding caah si hrimhrim loin toidornak cucu a fiangnak bik cu Psalm number 69 vei hi a cang vei hi ka vun phit lengmang. Psalm number 69 cang hranak ah rawl ulnak in toidornak lungthin ngeih kaa zuam a timi hi rawl ulnak nih hin toidornak lungthin ngeihter ding a si. Rawl ulnak nih hin Pathian duhnak kha kan nunnak a luh tikah midang zaangfahnak, dinnak, dawtnak lei ah kar a kan hlanter awk si ti te khi ka ruahmi si. Cun a si khawh si ahcun rawl kan ulmi hi mi nih theih lo ding te khin ul kho si lo cu Bible ca ning a si deuh ruang ha ti kha a tling ma tling lo dek herh si le ka vun chap te lai. Atuk tling ngai ngai kan i lawm. Hawle nih khan ka khat nih nan van chap duhmi on van chap khawh si. Atin tawi deuh in van chap ko. Keimah nih kaa khat nih ka van chap duh ve. Bible nih a kan cawnpiakmi a si ti kha a van chimmi kha ka van hrawm. I kan Laimi lakah hin ka lawmh ngaimi cu rawl ulmi kan tam ngai tiah ka ruat. Ke kan ulh hnu i a van chimmi kha hmaan fawn nain ka lawmhnak ka lawmhnak pakhat cu rawl ulh thla a cammi kan tam ngaingai. Kanmah Dallas in nazi pathum hrawng ah khin thlacamnak tlang um i khika tlang i a rami khi an tlawm te lo. Kan va kal caan zongah khin kan hmuh lengmang hna mi khi a sunglawi tuk tiah ka ruat. I Sia William nih a van chimmi kan cam tikah thli tein kan cam awk si timi khi lei ah khan cun kan chambau deuh ngai ti hi ka pom ve ṭhiamṭhiam. A van relmi pawng te ah khan midepde hna nih thla an cam bantukin rawl nan ulh tikah thla va cam hlah u ti khi a si. Thla kan cammi khi zarhkhat ka va kai, zarhhnih ka va kai, hoi ti bantuk khi kan chim khi ka theih lengmang tawn i rawl kan ulh deuhdeuh ah khin kan ulhmi khi an theih lo deuhdeuh awk tu khi rak si. Maw cu te cu thla kan cammi kha a ṭha, kan cam ning ah khan van thlen ahcun a ṭha chinchin hnga tiah ka ruat. Cun pakhat a vung cang hoimi cu kan miphun lakah hin thla kan cam deuhdeuh tikah khin Thiang Thlarau nih a kan chawnh deuhdeuh ti khi tuan deuh me khun zong ah a vaa peh ṭheo lai tiah ka ruat. Pathian nih a ka chawnh ti khi tam ngai hoi. Mah khi zong khi kan i ralrin pah awk si rua tiah ka ruahmi cu kannih Laimi hi emotion nih a kalmi khi kan um pah lengmang tawn. Mah cu nih cun mati cun a ti tiah khin vung ti khin lau hi kan hmang tawn. Sihmanhsehlaw Bible nih zeitindah a kan cawnpiak ti zoh chih lengmang hi cu a hau tiah ka ruat. Khi bantuk kan ton caan ah khin biapi tiah ka ruahmi cu lamkaltu chungah khin Gamaliel timi pa Farasi pa kha kong nan theih rih lai ṭheo ah mah kha pa nih a rak timi cu zultu hna an rak tlaih hna lio ah khan kha. Kha pa nih a timi cu mifim ah ka ruah kha pa kha. Kha anmah hlan ah khin Theodas timi zong a rak um, a rak a rak tho. Mah cu cun an thah i an tlau. Judas zong kha a hung chuak ve cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si caah atu i hi hna phuah pawl zong hi Bawipa Jesuh Khrih an hruaitu a thih cang caah a sawhsawh an si ahcun anmah te khin an tlau te ko lai tiah timi khi kha kha bantuk fimnak kha kan miphun zong nih kan herh tiah ka ruat. An chim paoh ah lau si lo khan a deu si ahcun amah tein a lo te ko lai timi te khi kan i tlaihtleng si ahcun khi bantuk kong ah khin kan dam ngai hnga ti khi ka ruat i khate kha ka van chap duhmi si ka lawm. Kan i lawm. Chan ṭha pa na van chap la maw? Na van chap si le tawi deuh va kan van chap tuah. Tawi deuh. Sorry bak sim kha. A poi lo, a poi lo. A poinak cu fasting hi vai chim ding tampi ka ngei pah cu. Van chim ko, van chim ko. Pakhatnak ah vai hi rawl ulhnak hi kan miphun lakah um pah i a ṭha ngai. Asinain khan a ningcang tein Bible ning in a hau. Tahchunhnak ah rawl ulhnak kan timi hi Biakam Hlun ṭha te kan zoh si ahcun Leviticus 16 chungah um i kum khat ah vuikhat lawng an tuahmi si. Day of Atonement timi kum khat vuikhat lawng tuahmi si cu. Makha mu Moses Law, Moses Old Testament prophecy kan ummi mu a kan chimh te lai i Leviticus 16 ning in cun kum khat ah vuikhat lawng an tuah bakmi si. Mah cucu Day of Atonement an ti i an sual ngaihchihnak ni nikhat lawng mak an tuahmi si cu. Atu cu kannih cu kan chap vima cang. Makhate kha history umtu ning in tlawmpal. Asinain 6th century an rak phak ahhin thlacamnak hi pali bak an rak chap. Israel biakam hlun kan zoh tikah hin 6th century an phak tikah hin pali bak an chap. Thlacamnak atu rawl ulhnak hi mu an von chap i mah cun first century a phak tikah cun a thlarau deuhmi pious Jews timi pawl nih hin tamlak tein chap cang. Mah ahcun zeinih an van chap rih ti cun mah an chapmi kha Pharisee pawl ko hi an zual cu. An chap vima tikah cun zeidah cang cang ti si ahcun thla camnak kha bantuk i annih cu zarh khat ah vui hnih rawl ka ul ti te hna ko khi vai kha rawl ul kho lo pa ngunkhuai khawl pa kha an hoi sawh cang cu. Cu zan a fiangmi cu si ti si ahcun thlacamnak kha kum khat voi khat ti ko mi kha an chap vima an chap vima tikah a tam tuk cang tu kha a tam tuk cang tikah zei hong cang ti sian kha Judah mi hna nih an chapmi Old Testament background bak kha early Christian Khrihfa zumtu a hmasa hna bak nih khan an i lak colh ve. An i lak colh ve tikah makha bantuk i tam deuh thlacam duhmi pawl nih khan tam deuh an hon cam. An hon cam tikah cun a hnu ah cun kha thlacamnak kha kanmah bantuk cam kho deuh ve lomi tlawmpal te veinak hmuhchuknak tiang hman kha Pharisee pawl i a pungsan bak a si. Cucaah cun kannih zong thla kan cam hi a ṭha. Asinain thla kan cammi nih khan midang a cam kho lomi Pharisee bantukin pei ngunkhuai khawl bantuk zohbennak hmanmi kha a poi bak ma kha. Biblical a palh bakmi si ma kha kha. Kan sang deuh hleinak cing a rak si lo ma kha. Mi cung kan cuannak ca a rak si lo timi te kha ma kha te kha van chim ka duh. A pahnihnak ah alik a fawinak cun Judaism ah hin thlacamnak an ti tikah hin a khi mithi an dawt tukmi hna an thih caan ah rawl ul i thlacam khi si. Rawl ul thlacam an tuahnak khi an dawt tukmi hna an thih mah cun an zawt an fah tikah rawl ul thla an cam. Harnak nganpi an ton tikah bad time mah khan rawl ul thla an cam. Mah cu cun ngaihchiatnak taktak reason um tikah khin rawl ul thla an cammi si. Mah cun a hlei bik in cun day of repentance bak si. Sualnak vialte an rak tuahmi ca bak kha an focus an tuahmi cu. Cucaah cun rawl ul thla kan van ṭhih tikah khan sualnak bak kan i ngaihchih ding ah kan miphun ningpi in um, kan Khrihfabu ningpi in um, kanmah bak in um timi target vision um te khan thla kan cam kha hau. Mah kha si lem loin a ni thum cam hau hai ti bantuk zarh khat cam hau ti bantuk pungsan in khi si lo in ti cam hnawh chanmi kan ngeihmi te ngaihchihnak he aa pehtlai in cam hnawh ning kan ngeihmi te kha kha bantuk tete kha a um i kan cam si ahcun kha kha cu rawh unak kha cu kan herh ngaimi si kan ti ding zong si ti te kha van chim ka duh van nolh duh si sau sual lamang sorry. Tha tha ko tha ko tha tha tuk tha tuk Chavi na van chap la maw? Biakam hlun an chim i vun chim ve ta hau i mah le tungtai in chim sa ka he tawi peng ko lai. Si. I biakam hlun ah hin Isaiah 48 kan zoh ah rawl ulhnak taktak timi tlangtar ti khi kan hmuh. Cun caang ruknak ah a kan relpiakmi kha ka duhmi rawl ulhnak a ti tikah kaa zawn te ah khan kan ruah colhmi cu a dang hi a duh lomi si maw ti khin kan ruah. Sihmanhsehlaw caang hnihnak khi na zoh si ahcun zeidah na hmuh lai tiah cun rawl ulhnak he aa pehtlaimi ahcun W in aa thawkmi pathum kan hmuh khawh. W pakhatnak cu worship. Rawl ulhnak tam cu Pathian biak kha si ko. Nifate in an ka biak i a ti. Biaknak he aa pehtlaimi si. Worship. A pahnihnak ah ka nawl kha an kan zulh i a ti. Walking in the word of God. Pathian nawl in kal. Pathian nawl zulh W pahnihnak. A pathumnak ah zei si? Thil ṭha tuah. Walk. Mah kha thil pathum te khin rawl ulhnak kha a fianter. I atu Biakam Hlun kha kan nih cun Biakam Hlun Old Testament kan ti. Judaism nih cun Hebrew Bible an ti i an khuaruahnak zei si ti cun Shabbat an timi hi rawl ulh ni a phak ni Bawipa thangṭhat ni ahcun Pathian kong ruah kha si anmah taksa kha ṭum seh, chuk seh, Bawipa ṭhawnnak lianngannak kha sang seh, karh seh ti kha rawl ulhnak i a muisam cu a si. Tikah kanmah cio zong rawl ulhnak kan tuah tikah zeidah kan chukter i zeidah kan ṭhanter timi kha kan tahfung kha si ding si. Cu ruangah Isaiah 48 hleithumnak ah hitihin a fianter ṭhan. Sabbath ni cu nizer ah nan rel i cu ni ah cun nanmah duhnak tuah kha nan i sum i a ti. Rawl ul kan timi cu kanmah minung pumpak kan sining duhnak tuah duhnak kan i sum i Pathian duhnak tuah ding i kan ṭhan dingmi kha rawl ulnak i a muisam kha a si. I kannih hi Bible a cawngmi kan si tikah kum li, kum nga, kum ruk kan cawn caah khan kan chim awk tampi lai. Ka hin zumtu hawina zong nih khan rawl ulh hi Bible nih a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi Pathian he i pehtlaihnak nun a si. Sihmanhsehlaw cu thil kan tuahnak ah khan Bawipa sunparnak pek si loin kanmah duhnak tu kha kan ṭhanter i kan nganter sual si ahcun cu belte cu Bible nih a kan cawnpiakmi rawl ulhnak ahcun aa ralkah deuhmi a si lai ti kha ka khan vun fianter ka vun duh ve ka lung. Kan i lawm. Asi a tangmi hi pahnihnak kan van kal lai i kei hi kal ka hauh lai caah siapa hlei tu nih a van lak ti lai kan kan AGS tu nih rawl ulhnak cu biblical ning si ko Bible ca ning si ko amah tu cu kan tuah ning dan tu ah khan pakhatnak ah ka zun ah vei ah sia William Kane chimbik zong nih a chim bantukin taksa duhnak tei khawhnak hnga ding caah si. Cucun cu kan ulhnak nih cun porhlawtnak le midang va soiselnak a put hrimhrim ding a si lo i nawlngeihnak zong a si lo zia, mi cung i nawl va ngeihnak zong a si lo zia pawl kha a kan cawnpiak. A hlei in ka Chan Ṭha pa nih a van chimmi zong kha vei ah zeitindah Biakam Hlun i Moses law nih a timi pinah anmah Judaism pawl nih an rak chapmi kha Farasi pawl zong an van hman i cu lila cu midang tuknak an van hmanmi ti hna zong kha a rak ngaitu caah hin ṭhathnemnak ngaingai si lai tiah ka ruat i kanmah nih kan fian ning hoih in thil khi kalpi kan rak duh lio ah hika kan pale pawl nih an chimmi zong kha rak ruah chih dingmi te kha hika an sawm kan duh hna. Sia Chan zong sia sia Harvey zong nih sia nan van chimmi ṭha tuk e khatiang lawng kha van si ko seh. Pahnihnak hi kan van kal dingmi hi kha kong ah khan nan duh si le biahalnak a dang kha a tolei ve ah caan kan neih cu kan hun peh te lai i pahnihnak tu kan van kal lai i pahnihnak hi Church Leadership and Development tiah kan ti i ramthumnak ah Khrihfabu kan hun dir cio tikah zeiti sesen dah Khrihfabu kan i ṭhihruainak ah pastor nih maw kan i hruai deuh awk a si maw, Khrihfa upa nih maw kan hruai deuh awk a si maw, church governance kan ti ning zeitindah Khrihfabu ṭhihruainak hi kan kalpi awk a si ti bantuk lei he ai pehtlaimi kha Saya Chan kha ṭuanvo kan rak pek deuhmi si caah Saya Chan nih hika zawn hin a van chim lai i cu he pehpar in cun khi tuchan kan dirhmun le biakam hlun kha zeitindah kan pehtlaihter lai ti zong kha Sia Harvey nih a van peh te lai le ka hin Sia Chan ka van sawm lai i a chim lio ah khan Sia Sia Pa hlei sinah ka rak pek te lai ka ca he amah tu nih a tangmi kha ca van kan pehzulh piak te lai. Sia Chan nangmah tu nih church leadership development kong kha nai timh ning in mi pa sarih hrawng hrang ah chim khawh kan zuam lo ti kha ka van nawl. Siavan ṭha kan i lawm. Kei hi leadership a lami ka si tikah hin leadership kong van ceih hin cun ka tlo ngai. A lawmh zong khi ka lawm, nuamh zong khi ka nuam i mah cucu atu ka van chim hngami a pakhatnak ah kan i hruai ning cang Khrihfabu chung kan i hruai ning cang hi ka van chim lai. A pahnihnak ah Laimi Khrihfabu ka zoh ve lengmang tikah hin ṭhancho kan i tim ti lo tiah ka ruah. Mah khi hrimhrim nih khin pastor pakhat ka sinak zong in ka ngaih a ka chiatter ngaimi si. Mah kha a pahnihnak ka van chim te lai. Pakhatnak van chim ka duhmi cu Khrihfabu kan i hruainak hi Bible ning in kan i hruai lo ahcun khi buaibainak khi a tam ngai. Khrihfabu chung zongah khin pastor le Khrihfa upa ṭuanṭi khawh lo ti bantuk. Cun kan va i sik le bia kan va i el ka cu phundang. Khrihfabu hna i ṭhennak tiang a kan phaktertu cu mah hi kong bak a si tiah ka ruah caah mei hi pastor te zong nih Khrihfa upa le hruaitu dang zong nih biatak tein kan ruah haumi cu tiah ka ruat. I a tlangpi in ka van chim lai i Khrihfabu kan i hruai ning church governance hi phun thum in um i tradition phun thum ti ko sih. A phun khatnak cu Episcopal pawl khi an si, Episcopos te an timi khi annih cu bishop nih hruaimi pawl khi an si, overseer te zong ti a tlangpi tlangtlatu khi an si hna i mah kha Roman Catholic ti bantuk, Methodist ti bantuk, Orthodox ti bantuk khi an si. Nan theih bantukin Pope khi Rome i an bishop si. Annih cu Pathian nih a zultu sinah khan nawl a pek hna, zultu nih khan an bishop pawl kha nawl a pek chin hna ti a pommi an si tikah a cunglei nih khan an ṭhing hna i hierarchical timi pawl kha an si. Mah kha atu Methodist pawl, Catholic pawl khi an si. An hruai ning kha cu a va dang ve. Cu a von changtu pawl hi Presbyterian hruainak pawl khi an si. Presbyteros te an timi pawl cu elders khi an um i mah cu elders ah cun teaching elders le ruling elders ti khi an um i mah kha pawl kha mipi nih an thim hna ve ah sihmanhsehlaw mipi kha nawl ngai tuk khi nawl an ngei tuk lo anmah tu nih khan an thimmi hna nih khan a biapimi pawl kha an tuahpi hna. Mah kha kha Presbyterian i hruai ning a si. Ruling elders pawl nih cun administration lei tlangtlaknak le ṭan la te a fawinak ti ko sih. Preaching, teaching elders pawl nih kha cawnpiaknak kha an la ve. Kha pawl kha lay pawl le pastor pawl tiah a fiannak in van si ko seh la kha ti khan an i hruaimi kha a si. Pathumnak cu kanmah Congregationalist timi pawl hi kan si i atu ka van chimmi pawl hi pastor a kaimi pawl caah cun theihciami sihmanhsehlaw zapi ca ṭhahnem seh te ka ti ca khan ka van tenh pahmi kha a si. Pathumnak Congregationalist pawl cu kannih cu the priesthood of all believers tiah timi khi a pommi kan si. Zumtu paohpaoh cu tlangbawi kan si. Tlangbawi nih priest nih a karlak ah umpi kan hau lo, kanmah te nih Pathian kha direct in kan bia kho tiah kan ti. Freedom a duhmi kan si. Mah cucu Baptist tradition pawl hi kan i tel ve. Mah cu ahcun Baptist tradition i a ṭhangmi pawl kan tampi lai. Kanmah nih kan hun thimmi hna pastor lak ti bantuk, budget kong ti bantuk, planning zong ah khin mipi khi kan i telnak khi ma khi khi autonomy te kan ti lengmang mi khi cu bantuk cun kannih kha kan zumhnak a si ve. Mah cu zumhnak phun phun thum ummi hi kan van hlathlai tikah hin Bible khi an i cherhchan dih cio ko. An i cherhchan dih ko, kan i cherhchanmi Bible tu kha a va dan bia kha si ko. Mah cu van peh ka van duhmi te tu cu Khrihfabu kan van hruai tikah kan piahtana ṭheo tawnmi te pastor nih maw hruai deuh awk si, Khrihfa ba nih dah ti hi a si. Tuchun zong ah hin a ngaimi chungah hin Khrihfa upa le pastor ingiar pah bu zong a rami zong um khawh a si hi kong ah hin. Kan ton ciomi si caah i ka van lak ka van lak duhmi te cu kan lak ṭheo tawnmi cu lamkaltu paruk chungah khin zultu hna nih Bawi Jesuh Khrih zultu hna nih kha rian ṭuan awk ummi nuhmei pawl kan phawt hna nak kong ah hin piahtana um caah Thiang Thlarau khatmi minung pasarih thim hna u law kha hna nih khan cu rian cu kan ṭuan piak hna seh tiah timi te khi church administration cu Khrihfa a pa rian si tiah a lakmi kan um ṭheo tawn. Khi chungah khin zultu pawl kha pastor tiah kan ti tawnmi cu a si. Mah khi biafang khi a biapi tuk ah ka ruahmi si caah Greek biafang te ka van hman lai. Greek hi ka cawng tuk lon khi biafang zawn te Kraos timi te Kraos timi te biafang khi mah hi rian hi timi te khi si. Nuhmei pawl ti le rawl va phawt rian kha Anmah hi ṭavuan kan pek hna lai ti khi a si. Atu cu kan piahtana tawnmi khi church administration cu Khrihfa pa rian si tiah kan ti. Kanmah nih khin pastor zong khi va, va ṭhing dih bantuk, va tlangtlak dih bantuk kan ti tawnmi khi Bible ning a si lo. Mah kha caah khan mah kha rian a phawtu kha pastor a zultu an si. Tahchunhnak van lak ka duhmi cu Moses nih rian a phawt hna tikah thongkhat a hruai ding, zakhat hruai ding, 50 hruai ding, pahra hruai ding ti a phawt hna tikah khan ṭuanvo ngei bik a ngeitu cu Moses ṭhiamṭhiam khi a si. Cu ve bantuk cun Khrihfabu zongah khin ṭuanvo a phawtu kha Bawi Jesuh Khrih a zultu phundang cun pastor an si tikah ṭuanvo a ngei biktu cu makha lengmang kha an si ti khi Khrihfabu kan hruainak ah fian ngaingai a hau tiah ka ruat. Mah cu kan fian lo si ahcun i el lengmang le kanmah rian a ṭuan amah rian ṭuan ti kha chuak lengmang ding si kha te kha hmailei kan hruainak zongah si hram seh ti kha a pakhatnak te van chim ka van duhmi a si. A pahnihnak ahcun Khrihfabu ṭhanchonak ah hi cu tawi deuh tein ka van chim lai. McIntosh timi pa nih a chimmi cu growing churches are led by growing pastors. A ṭhangchomi Khrihfabu cu a ṭhangchomi pastor nih a hruaimi si tiah a ti. Ka rel ah hin keimah le keimah zong thlalang ah kaa zoh bak. Zanzan ka pa biaku pa nih thlalang i zoh tiah a chim hlan ah khan si ko nain kaa zoh bak. Ka ṭhangcho maw cho lo. Mai pastor ca lawng si lo tiah ka ruah fawn. Hruaitu vialte kan si hna i Khrihfa upa a ṭhangchomi nih hruaimi Khrihfabu cu a ṭhangcho ko lai. A ṭumchukmi pastor le a ṭumchukmi Khrihfa upa nih hruaimi Khrihfabu cu a ṭumchuk ve ko lai. Bia ka van hal ta tuah hna lai zaangfahnak tein. A luan ciami kum hra chungah pel lo tein leadership training kan tuah zungzal ko kan nih bu cu tiah timi kan kut van thlir ta tuah hna cu kum hra chung hrelh lo tein. Mah hi chung mizat mi zat lak in kan kan kut thlirmi nih khan a langhtermi cu Laimi Khrihfabu hi ṭhanchonak kong biapi ah kan chia lo tiah kan cu bia ka khiah bak. Biapi kan chiah lo cu kan ṭhangcho lai lo ti kha a fiang ko. Cucaah cun kan ṭhancho awk hi pastor thawk in Khrihfabu hruaitu thawk in kan ṭhancho awk hi kan i timhtuah bak a hau ti hi tuzan lei ah hin van chim ka duh. Research an tuahmi company pawl kong hin ting khat ting za le 50 hrawng company khi survey an tuah hna i makhi lak khan an van chuahpimi cu an dihmi phaisa khi a billion in 170 hrawng khi an dih kum khat ah. Phundang kan chim si ahcun minung pakhat caah khin a tlawm bik ah thong khat khi an dih. Company ngan he fa a si mu pian hmiah khin mah cu an dih. An caan an pekmi khi nazi a tlawm bik ah training ca development ca an timi khi nazi 50 paoh cu a si. Vawleicung i hruainak ah ṭhanchonak ah phaisa cu zat cun an caan cu zat an pek sin kannih kan rian Khrihfa upa zong volunteer zong ṭhiar lo zong kan rian hi zungzal nunnak rian a si tikah cu nak tam cu kan pek awk bak si tiah ka ruat. I Khrihfa upa pawl bia hal tawn hna pastor pawl zong nan nih ta leadership training nan ngei tawn maw tiah ka ti hna. Ah, kan ngei tawn nain a work lo i kan ngol timi an um i training work lo cu ka ruah zong har ngai. Sihmanhsehlaw ka ruahmi cu a chimmi an tam ngai caah kha a si kho tiah ka ruahmi cu a luancia kum hra in kum 15 kar hi kan constitution le bylaw kong ah hin kan buai tiah ka ruat. Zeitindah kan i hruai lai timi hi kan buai. A ra laimi kum hra le kum 15 kar ah hin cu Khrihfabu nih program kan suai zongah hi kan suaimi te kha Khrihfabu chung hruaitu ṭhanchonak tiah kan focus mi hrim kha kan thlen a hau ti khi ka ruat ve. Kan cawnmi kha zapi nih kan i ṭhathnem lo ahcun ngol kha a si ko lai caah kha bantuk focus kha a biapi bak tiah ka ruat. Research ka tuahmi ah kan research ṭialmi hi kan fale 1.5 generation pawl kong khi a si. High school a kaimi le a awngmi hi an dihlak bak an si. Nulepa hna ruat u ti ka duhmi cu kan hruaimi hna minung hi hi mifim cathiam keimah nih cun the most educated generation tiah ka ti hna. Mah cu a hruaimi kan si tikah atu tiang i ka ngaihchia ngai tiah ka ti tawnmi cu kan suit hi a ṭha ngaingai chin, kan kedan hi a tleu chinchin. Nu hna cu sianpu hna kan hruk kho deuh deuh sihmanhsehlaw Khrihfabu i hruainak ah kan ṭhangcho lo ti cu kan cu ka hmuh bak. Mah cun ṭhanchonak kong hi biatak tein upa nih pastor te nih Khrihfa upa nih kan ruahpi hna lo ahcun Laimi Khrihfabu hi ṭumchuk fawh kan panh lai hi ti hi ka thin a domh in ka domhmi cu a si. Kha cu vial cang seh-law a dang cu ka chim tuk ti men lai lo Tu hi vial kha sau nawn ka van chim i ka lawm tuk. Atu hi sia chan hi ni a ti bantukin nizan ti ni te kha lalat sasat si ko a chim ding hi ti a tam tuk i ka ti si ahcun siaherhmi vei ah um si ahcun vun chap duhmi nan um si ahcun ka dang hin vun chapnak caan vun pe ta usih law. A dang an chap lo si ahcun hi practical deuh pawl khi vun chimmi kha a tlamtling dih tiah ka ruah. I a denomination tampi kan kal ning state church ti bantuk Episcopal church ti bantuk mu atu i kanmah congregational Khrihfabu hei ti ko silo mu kan i dannak kha vun chim cang i i Baptist manual a ṭialtu Hudson le Mary an si rua ka ti. Craig nih edit a tuahmi cauk ah khan ka vun kawl i ka vun hmu kho lo i kha khan ṭha tein an chimmi cu Baptist Khrihfabu cun ti Baptist deuh kan si ko caah Jesus rule, Jesuh Khrih nih ukmi Khrihfabu si lai, pastor led, pastor nih hruai lai, ministry team driven, rianṭuannak nih hmai ah nam lai i congregational accountability, zapi te lungtling tein i theihpimi rianṭuannak si lai ti kha kan kal ning bak si tiah ka ruah. Cucu kan theih ko bu ah khan pastor kha Khrihfabu hruaitu ah kan lak tikah khan kan hruaiter lo. Makha poi rua tiah ka ruah. Suimilam 24 company rianṭuan vemi aa ciah vemi tu nih khan Khrihfabu hruai i suimilam 24 chung Khrihfabu hruai tiah timi tu pa hruaimi si kha cu si awk si lo tiah ka ruah makha. Cu ahcun Khrihfa pa kha ka blame si loin kanmah pastor kha tah ti kha tu i ka vun chim duh ngaimi cu si. Pastor recruit kan i tuah ning ruah a hau rua tiah ka ruah. Kan khua khin pakhat pa nih thlam sak ka thiam ve ko ti a sak i tung kha a sawng in um dih i inntling a thlai kho ti lo. Ka chim duhmi cu inn sak kan duh ah khan letama a hau, thlam sak kan duh hmanh a thiammi hau. Pastor nih Khrihfabu hruai den kan ti tikah a cheukhat cu a zeihmanh a ruah ra hngal lo kan tam pah rua ti ka ruah. Mah kha kan ruah ding a si rua ti ka duhmi cu si. Cucaah CBC ram chung zong pastor recruit kan i tuah tikah hin kannih chung khan deuh si kan ha tla ti sawh khin kal awk si lo. Tha te interview hmanh kan i tuah awk si tiah ka ruah cu. Tahchunhnak ABC USA khi kanmah he aa pehtlai mi si ka cu ABC USA khi ka dot thlat lengmang mi si. ABC USA ah khin pastor lak dingmi cu an ti i MDiv si lai ti hna bak an ngei ko. Bible siang cio cio zong kan nih mino pastor hna kan lak lio ah hin amah nih MA ka lak lai ka ti ah fa zei kan ti hnga hmailei ah rianṭuan tu na si te MDiv la ko ka ti. MDiv a lak kum khat kha MA nak an tam deuh pe a hau. Zeicahdah MDiv cu ministry rianṭuannak kha ding ca i kaitermi bak an si tikah mah kha kha keimah zong tlawmte ka professor pa MDiv chimh ka bawmh tikah Khrihfabu problem vialte an admin vialte kha zarhfa te bak kha an va lak i report an tuah tikah khan Khrihfabu kal ning khan theih cang. Cucaah cun biblically Bible ning in historically vawleicung Khrihfabu tuanbia in practically Khrihfabu kan hruai lai ti kha MDiv nih an hngalh. Cu hnu ah cun pastor an lak hna tikah ordain pek tlak a si lai ti an lak hna tikah ordain hna hin biatak tein interview an tuah hna i a tlakmi nih pastor an ṭuan ti Khrihfabu an hruai tikah khan Khrihfabu kha a dam deuh ve. Ka chim duhmi cu pastor nih Khrihfabu hruai lai kan ti tikah a cheukhat pastor cu Khrihfabu hruai kho lo ding kan tam tuk. Mah cucaah cun hmailei kar kan hlannak ah CBCUSA zong nih MC pastor installation kan i tuah ning, recruitment kan i tuah ning ah hin felfai deuh te kan kal lo ahcun kan khua pa thlam sak kan lo lai ti kha ka chim duhmi si. Mah kha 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 Bible siang kum tling a kaimi nih Khrihfabu hruai seh kan ti ruang Bible siang kaimi thengtheng kan duh cu aw. Asinain mah pa kha Khrihfabu hruai kho lo dirhmun a si sual ahcun kha kan Khrihfabu ka ṭhangcho kho ti lo. A cheukhat cu Khrihfa upa an tluk lomi hna kan tam tuk pastor hi. Cucu vei un khan bak ding si. Kan i kan khua Khrihfa upa pa hna cu Bible conference ka kainak kum 30 si cang i diploma nih an ka tluk te lo ti cu ah. Reverend Dr. Ed Van Bik nih Reverend Cem Sang Oi nih a ti timi vialte thei dih cang i a ṭih bak i ṭih hna lo. I a Bible ca hrimhrim zong kha a rak thei tuk ka chim duhmi cu. I Hakha khin pastor vei ah khin installation khin ka tol tawn i kei ka hal bik tawnmi hna cu na Khrihfabu ah UPC para Jesuh min in tipil in in lo ahcun a hmaan lo tiah ti zei Bible ca dah lak lai na leh lai ka ti. Tipil in duhmi nan Khrihfa upa nih nangmah nih ṭinṭan pe hna tiah an ti. Tipil in duhmi kha Baibal caan cawnpiak ding si. Zei Baibal caan na char lai vun ka chim ta ka ti hna. An thiam lo ahcun a Bible na rel rih hau ka ti. Installation campuai lai han Sia William a zawtnak hai tiah thlacam mi an tam an ti. Ka chim duhmi cu Khrihfabu hruai hi thlam saknak in a tam deuh pi si. Atuan keimah thlam ka sak ter hna su ka thiam bak lai lo. Mah le skill te aa pehtlaimi kan lak hna tikah Khrihfabu hi thlarau lei rianṭuannak a si kan ti nain thlalawngpi cam awk a ṭha lo i khakha ecclesiology ṭha te a theimi nih leadership ṭhami nih an hruai kha a herh rua ti ka ruah caah CBC lei zong khin vei deuh in hmailei pastor kan kar hlannak zong ah hin MC retreat hna kan i tuah zong ah hin a si khawh a si ah khan cun kha bantuk practical lei a kan bawm deuh tu tete zong khi tuah u selaw The Chin College ti bantuk zong cun pastor te zong hi Khrihfabu ah pastor kan dam ahcun Khrihfabu dam tiah ka cu ka ruah bak. Cucaah cun khate kha practical si caah vun in bawmh ta kan vun duhmi si bawmh hau na si lo nain ka lo. Ṭha tuk, ṭha tuk. Mah hihi kong he a tam deuh zong in kan i ceih deuhdeuh a haumi khi si. Khi kan chim deuhdeuh, kan i ceih deuhdeuh, Cu nih cun kan i hngalh lo karah zumhnak lei, Khrihfabu i ṭhithruainak lei i kan khuacuanh ning khi a kan bawm a si. Cucu nihin zong hin tutan zong ah hin kan i tinhmi pakhat khi si. I vun chap ta ve law ka duhmi cu cun vei ah topic dang kan kal lai i kei hi Pathian rian i full time i ka luhnak hi vei ah si cachimh rian ah si. MIT Innseng ah khin full time in an rak ka lak i kei ka rak chimhmi cu pastoral theology hi si. Pastoral theology, pastoral leadership, pastoral administration a si i kan pa a kan liamtak cangmi Reverend Dr. Sang Or a hnu te kha rak zulmi ka si. I cucaah cun ka thinlung ah hin cu Khrihfabu i pastor rian, Khrihfabu i ṭhithruainak timi hi kan hngalh khawh tawk kha kan hngalh khawh tawk a si i zeitluk in dah a biapit ti ka thinlung a um ngai vemi khi si. Atu nan vun chimmi ah khan a vun tling tuk i hika zawn te a vun chap ta ve lo zong ka duhmi cu Khrihfabu a um i Bible nih a kan cawnpiak ning le Khrihfa mi hna i kan i funtom ning i a kal ning kan ti lai cu Khrihfabu a um i cu Khrihfabu a hruaitu a zohkhenhtu cu pastor a si ti hi kan hram ah kan i chiah ding hi a bikin ramdang a phanmi Lai miphun Chin miphun Khrihfabu nih hin kan i tlaih ding ah a biapi rua tiah ka ruah. A simple mi te a si cucu kan cohlan khawh ding ah khin a biapi ngai ti hi ka ruat ngai. I nan vun chimmi a tling tuk i hika zawn te ah ka professor pa nih a ka chimhmi pakhat ah Bible kan cawng i BTH in MDiv in khin PhD tiang kan cawn tikah hin mah hihi pastor hi Khrihfabu ah hruaitu Khrihfabu zohkhenhtu timi hi ke a Latin biafang linguist lei mu biafang lei in khin zawt tikah a sullam an hrilhfiahmi pakhat cu pastor cu doctor of the church a si tiah a ti. The pastor is the doctor of the church a si tiah a ti. I cucaah cun pastor pakhat dirhmun in hin thlarau lei, zumhnak lei, hruainak lei ah hin Khrihfabu a lamkip i zohkhenhnak ah doctor, thlarau lei doctor kan si timi ṭuanvo zong kha a biapi ngai rua tiah ka ruah. Cu he vun i pehtlai in ka kaa thawt tuk sual i biahal hoi ka philh sual ahcun tu hi America America i Laimi kan phaknak hi kei zong study ka tuah ve, research ka tuah ve. I cu ka tuahnak ah thil a hung langmi atu kum 20 hnu ah hin kan ruah ṭhan zong a hau i kan i ceih deuh zong a hau rua tiah ka ruahmi cu kan i sersiamnak ding caah Khrihfabu kan rak ser thawk ah hin hika kan pa le kan u le an um i mi tlawmte kha kan si cun thonghnih le kum ruk hrawng ah khan a tamtam bak in kan rak phak tikah Khrihfabu i ser ning he khi Khrihfabu kan timi a sining kha ruahnak caan tampi ngei lem loin cheukhat nih an timi Malaysia hrawng i fellowship nih thli nih khan a hun kan hran i mah cu ti cun kan bylaw kan ser zongah pastor nih Khrihfabu a hruai lai timi nak nakin kha atu nan vun kan chimhmi pawl hrawnghrang ah khan kan i hel ti rih tikah hin ka bia sau sual lai caah hi hnu hmailei kar kan hlannak ah hin training zong leadership training zong tam deuh in ngei usih. Khrihfabu i ṭhithruainak kong zong tam deuh in ngaih khawh i zuam usih. Cun ka vun a biapi taktakmi cu pastor te hrimhrim hi Tunai ah a bawipa nih chimmi Khrihfabu hruai ding ah hin pastor te hi aa ready lomi zong kan tam pah ko rua timi zong kha pastor te hi kan i hal ding ah biapi ngai rua ti kha nan vun chim ciami vun fun pah in vun tenh ta ve ka duhmi si. Kan caan a kal pah caah hin biahalnak kan vun peh lai i cu Khrihfabu kan timi i hruainak he pehtlai in biakam hlun i i ṭhithruai ning biakam thar ṭhithruai ning ti bantuk zong kha a um i Hika zawn ah hin kan Dr. Harvey nih vun peh ta ding le cun a dang zong nih bawmh dingin vun hal duhmi cu Khrihfabu nihin i Khrihfabu kan timi kan i hruainak a si ah zumhnak lei kar kan hlan ning a si ah biakam hlun he aa pehtlaih ning biakam hlun i Khrihfabu hmanthlak zeidah a si i cucu biakam thar kan timi nih hin kan chan ah hin tah zeitindah an i pehtlaih ning le hmailei kar kan hlannak ah cucu zeitindah kan hmuh kan cuanh ning a hmanthlak kan suai ning si ti kha Dr. Harvey nih vun thawk seh cun a dang nih khan herh ning vun chap ta seh ti. Ka chim mi ka chim hlan ah khan Doctor of the Church a ti pastor te hi me si siawin kan si lo biapi ngai. Kan hngilhter peng hna khan cun kha kha cu me si siawin kan si sual lai ti. I ka hin ka u a bawipa Dr. William Khen Chum khi CCU ah rianṭuan ṭi kan si. Chuncaw kan ei ṭi lio ah bia a ka ruahmi cu ka nau nang biakam hlun na si i voksa zong na ei ding a si ti lo a ka ti. I ka thinlung a ka vun cawl ngai ve i a ua bawipa ma cucu kannih biakam hlun cu Jesuh Khrih nih a relmi Baibal tuk kan rel cu ti khin ka hei leh ve. I a si khi i Luka thawngṭha nan vun zoh bak hin Delhi na Jesuh Khrih kha Nazareth khua aa chuah ah khan cauk dang a hal hna lo cu ti profet Isaiah biakam hlun bak kha rak ka pe u a ti hna i i kha kha rel ya ka zawn ah khan Jesuh Khrih nih a relmi Bible ca biakam hlun lawng maw a si kan ti ahcun a si lo Jesuh Khrih hi biakinn ah a kalmi zong kha si ti kha fiang tein a lang i cu nih a langhtermi cu zei si kan ti si ahcun hi Jesuh Khrih nih an nunnak in a kan hmuhsak lengmangmi cu Pathian nih miphun a rak thimmi hna Israel mi hna an nunnak ah hin Bawipa he an i tonnak ah hin biaknak timi Bawipa he an i tonnak ah hin the church tiin nihin ahcun kan fianmi i i tonnak anmah holh kan cun tonnak thlam te kha bantuk kha Pathian he i tonnak ah hin a cangmi a si. Cu ruangah kan nunnak ah hin Pathian bia kan relnak zongah Pathian he kan i tonnak a si i biakinn biaknak hmun i kan kalnak zongah hin Pathian he kan i tonnak biakinn biaknak a si ti kha biakam hlun in kan zoh si zongah biakam thar i a luangmi Khrih he i tonnak Pathian he i hmuh i tonnak kha biaknak tiah kan chim khawhmi cu a si hnga. I anmah an sining kan zoh si ahcun ni le caan an tuk mi inn a kal i ni sarih ni ahcun thil dang zeihmanh nan tuah lai lo. Pathian nih nan caah a sermi a tlingmi kong kha nan ruah lai ti kha anmah Sabbath Shabbat i phungphai ah aa telmi si. Cu ruangah ni sarih ni ahcun anmah nih thil thar kha va ser in thil thar kha va tuah kha si loin Pathian nih kan nunnak a luancia a tuahmi thil hna hi ṭha chin kan rel tin Bawipa i pehtlaihnak tu kha i Biakam Hlun muisam kan chim si ahcun Shabbat ni ah khan Pathian he pehtlaihnak nunnak kha an ser ti kha kan hmuh. Hika zawn US ram ah hin kei hi nizan tihni bantuk lawngah a phanmi ka si tikah nikhat ni niruk ni rian ṭuanmi zong kan um, nikhat ni ningani ṭuanmi zong kan um, nikhat ni in din loin a ṭuanmi zong kha kan um. A ram nih khan a ngeih ko lai. Sihmanhsehlaw kan lungthin kan ruahnak le Pathian he kan i pehtlaihnak tu ah khan hika zawn ah hin fiang ngai in a kan chimmi cu Pathian he aa tongmi, Pathian bia a duhmi, Pathian bia a kawlmi nunnak sining kha hika zawn ah hin biaknak i funtomnak hi muisam um ko ti kha keimah i ka fian tawk te le cuti kan ka hawile zong nih khan rak ka bawm ve hna si law cuti cu vun chim ta ka duh ka lawm. Chan ṭha na vun peh duhmi ma maw? A tawi tein vun pe awk ṭha ma? Ṭha. Ṭha ko ti. Eh. Siseh tu i kan a bawipa seh dangdang zong nan van chim pah mi ah khan pastor pawl kan qualify pah deuh lo mi zong a um pah timi te kha Mah kha keimah zong ka lungre thei chin lengmang tu hi. Wei kanmah zong kha kan lung a rak piang lomi cu rak tampi hrimhrim ve. Bible siang kan kainak zong nih a ngaih pah cu tu hi. Zeiruang ti si ahcun atu CBC USA pawl i pastor a cheukhat pawl cu pei kan degree te pawl kha khi zei kan ti lai degree ngan ngan pipi in kan pek ko nain kan paper te pawl kan dissertation te pawl kha khi zei kan ti lai zei ngai kan tial lomi te hna um pah cu. Mah nih a langhtermi cu dissertation te hna hmanh ah ṭha te a ṭial lo ahcun term paper course hrimhrim ahcun a rak del tuk cang lai ti kha a fiang. Cucaah cun siang kan kainak zong hi van sersiam deuh cu hau rua te ka ruah. Kha hna pawl kha ṭha deuh tein kan van sersiam khawh si cun atu bantuk hi Doctor of the Church timi dirhmun zong kha kan van phan deuh ve hnga. Hi zong hi cu van van zoh deuh cu a hau rua ti khi ka lung ah um pahmi te van chim ka duh ve. Cun a pahnihnak ah Khrihfa upa le pastor rianṭuanṭinak hin kan tong pah lengmang ko. Vei Khrihfa upa nih majority in si tikah pastor kha pakhat pahnih lawng kan si tikah kan duhmi chuahpi tikah Khrihfa upa nan lungtlin lo cun dih bak. Kan dih bak ko ngah bak lo majority peng lan si cu mu. Mah kha si tikah khin Bible van fian ding ah khin a biapi ngaimi cu kan bikbik pa zong nih chimmi lamkaltu ah khin lamkaltu chung i vei an rak thimtermi hna kha minung pasarih an thimtermi hna kha mah kha kha zei a si ti si ahcun Greek nuhmei pawl le Judah nuhmei pawl karlak buainak a um. Greek holh in a holhmi Judah mi hna nih khan dakaw kan nuhmei pawl hi thil thlennak ah nan tlolh bak hna an rak ti hna cu. Ah hi buainak phisin peng ding cu kan si kho lo, thawngṭha chim kan tlolh lai tiah lamkaltu hna nih an ti i minung pasarih khan rak thimmi hna a si. Kha an thimmi hna word ah khan diakonos timi Greek holh a hman. An thimmi hna pasarih kha mu diakonos timi cu vai khi servant khi si. Servant timi cu sabuai cabuai a hnawttu kha. Servant cu fialmi kha makhabak kha rak si. A rul bak a mu deikhuan khi bawmtu a sullam cu bawmtu bak kha an rak si. Kha bawmtu kha khi bawmtu sinak i hngalh ve. Mah cun pastor hi pei poimen timi a hman cu pastor zawn ah hin poimen. Poimen le shepherd bak si. Shepherd cu Khrihfabu i tuu kan nih hi a cawngtu bak khi kan si. Tu cawngtu kan si i vai deacon an thimmi hna kha diakonos ti si tikah vai a bawmtu servant a bawmtu kha an rak si timi kha Bible ah fiang tein um ko. Mah kha khati khan tlawmpal te kan van le laklawh tikah atu ah khin diakonos timi vai bawmtu dirhmun in annih nih an kan bawmh ve lai i vai Khrihfabu tuanbia early Christian document pawl khi zoh hmanh u law third century, first century hrawng hrimhrim ah khin kha bantuk bawmtu kha bishop bak nih a thim hna cu. Paul zong nih khan Timote kha pa Titus le Timote kha pastor ṭuan dingah a chiah hna nain a tang rihmi ah Khrihfa pa nan thim hna lai tiah nawl a pek ta cu kha rian fial ta cu. Titus le Timote nih va thim te ding khin cu zan langhter ka duhmi cu kan i thim ning hmanh ah khin vai zei kan ti lai pastor te nih bishop nih khin Khrihfa upa hi rian khi caan a ka pek piak lai, caan a ka ṭial piak lai, khika khin kei ka kal thiam lai lo caan nang na va kal ta tiah an rak thlah khi mi kan rak si cu. Atu ah khan cun makha kha si ti lo bawmtu dirhmun si ti lo a caan ah khan cun decision maker pungsan ah atu kan leadership hong kal tikah khan laklawhnak tete cu um kan role kan i theih ah khan cun vai kei cu buai ding khi um hnga lo tiah ka ruah. Ah bawmtu dirhmun in zeidah ka bawmh khawh lai, hruaitu dirhmun zeidah ka tuah ve lai ti ti kha makha kha ṭha tein kan i theih khawh si ah khan cun kan ṭhang ko lai i kan i theithiam fawn ko lai ti khi ka zumh. Siseh, kan i lawm. Vai kha sechan kha na van chap duhmi um hnga maw? OT hi zeitindah Khrihfabu kan hman lai timi kong te ka siaherh ko. Ka siaherhnak a ruang cu pastor pawl zong nih thawngṭha chimmi ka ngaih pah hnih khat tikah zanzan zong Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun nih a chim i cheuhra cheukhat peknak kong te hna hi Biakam Hlun dah ta lawng si ti ruat hlah tiah timi te khi zanzan kha a voikhatnak ka theih si lo, ka theih tam ngai. Keimah zong nih ka concern ngaimi pakhat a si. Mah hi cu kan nau le deuh hika i a ṭhang deuhmi pawl khi an Bible an hman ning kong khan si deuh tiah ka ruat. Cun pastor zong Khrihfa pa zong nan Khrihfabu ah pastor mino deuh an um si ahcun kha bantuk he bia ruah khi a ṭha rua tiah ka ruat. Bawi Jesuh Khrih kong lawngte, Biakam Thar lawngte an ti tikah khin Biakam Hlun khi thiah sawh ding pi ah khin a lo. Mah cucaah cun Biakam Hlun hi zeidah zei zeitindah a um ning si ti keimah zong research ka van tuah ve tikah 10% i New Testament kan ti lai cu Biakam Thar i 10% khi Biakam Hlun he direct aa pehtlai bakmi si. Mah cun Biakam Hlun ka um ko seh kan ti si ahcun kan cauk Biakam Hlun vialte a um Biakam Thar te a pan te lawng kan i tlaih sin makha chung lila hmanh ah khan Biakam Hlun a lakmi a tampi tikah mah kha ruah ngaingai cu a hau tiah ka ruat. Tahchunhnak ahcun Hebrew khi 69% hrawnghrang khi Biakam Hlun he aa pehtlai bakmi a si ti si. Cun Peter kut khatnak ah zong khi cu ṭhiamṭhiam a si. Luke zong Matthai zong khi 31% hrawng khi Biakam Hlun he aa pehtlaimi a si. Luke zong khi 28% hrawng khi aa pehtlaimi si tikah Biakam Hlun kan chiah sawhsawh ko si ahcun kan thawngṭha chimmi khi a ngaingai cun Biakam Hlun chungah khin Pathian a ṭhawnnak, Pathian khuaruahhar sinak hi Biakam Tharnak ah a tam deuh cu. Pathian lianngannak pi khi nganh khawh a si. Khrihfabu kan hruainak practical zongah cheuhra cheukhat kong ti bantuk zongah Biakam Thar ah um lo kan hmu lo ti bantuk nih khin kan Khrihfabu zorchuknak a phakter khawh bak ti hi ka zumhmi a si. Mah cucaah cun Si Harvey zong nih tlawmpal a von chim cang i mah thai kan vun kau le cangka tein dal lina kan hmuhmi cu Satan nih a van tukforh tikah Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu Cathiang nih pei ti a voi hnihnak ah Cathiang nih pei ti voi thumnak ah Cathiang nih pei Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih khin Biakam Hlun a hman ve si ahcun kanmah zong nih kan hman lo awk ṭha lo bakmi si. Cun tam deuh Biakam Hlun nih kan hman hau ti hi kei cu ka te kha ka van chap duhmi si ka lawm. Ṭha tuk kan i lawm. Dr. Harvey nih a van chap ta lai ma cun bia kan vun fun ko lai mu. Ka lawm kan Dr. Chen nih khan a vun langhtermi ah khan ka lung ah a vun pem ṭhan i Biakam Hlun le Biakam Thar ti khin kan zumhnak ah kan ṭhenmi tawn khi tlawmpal te Khrihfa nih hin mi nih hin kan i ralrin ding cu si ti khi a ka ruahter ve. Ahohmanh suit kan i ṭhit ah kehlei sau deuh orhlei tawi deuh in kan ṭhi bel lo. Aa khah hau, aa ruan a hau. I zeiruang dah cu ka chim ti ahcun Biakam Hlun khi ṭhen li ah an ṭhen. Nawlbia cauk in ṭhen khat, mah dih cun tuanbia cauk in ṭhen hnih, fimnak cauk in ṭhen thum, profet cauk in ṭhen li an ṭhen. Cu ve bantukin Biakam Thar zong ṭhen li ah ṭhen a si. Gospel thawngṭha cauk si. Lamkaltu Khrihfabu tuanbia cauk a si. Paul cakuat fimnak cakuat a si. Revelation biathlam prophet kong a si. Aa lo tiin ningcang tein khan Biakam Hlun le Biakam Thar hi zumtu hmasa hna nih aa khat an ti. Cu ruangah nihin chan cawnnak ahcun Biakam Hlun Biakam Thar ti hmanh hin an au duh theng ti lo. Common Testament ti zong khin an auh. Aa khatmi si. Biakam Hlun kan ti ruang khan a hlun deuhmi si lo. Biakam Thar zong khi zoh u law kum caan saupi a hlunmi si ko cu. A si ahcun Biakam Hlun deuh le Biakam Hlun ti tun pahnih tu um hnga. A hlun kan duh lo si ahcun. Khakha kha atu ah hin Khrihfabu nih kan pommi cu Khrihfami kan Bible ca cu uk 60 le uk ruk ti kha kan pommi a si a si ahcun Biakam Hlun a biapi lo, Biakam Thar a biapi deuh timi zawn ah khan cun kan zumhnak kha a pial ding le ka zawn ah khan aa suk ding a si lo ti te kha vun fianter chap ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. An vun kan chimhmi ah bia kan hei fun ahcun Khrihfabu i hruainak le Khrihfabu ṭhanchonak kong ah hin pakhatnak cu Khrihfabu a um tikah pastor cu Khrihfabu hruaitu kan si i Khrihfa upa le lay members kan timi hna hi cu Khrihfabu cu pastor nih a hruainak ah a hnu in a dirkamhtu hmunkhat te ah Pathian sunparnak langhtertu kan si. Cu Khrihfabu ṭha te hruai khawhnak ding caah hin pastor hi pakhatnak ah Bible cawnnak lei ah ningcang tein a cawng i Khrihfabu a ṭhi hruai khomi Khrihfabu zumhnak lei kar a hlanpi khomi kan si khawh nakhnga pastor te cawnnak ṭha te ngeih kan hau. Cun Khrihfabu ah leadership training zong ṭha tein ngeih kan hau. Cun atu bantukin Biakam Hlun Biakam Thar kan zoh tikah Khrihfabu kong a kan chimhmi hi miphun kan ṭhanchonak, zumhnak lei kan ṭhanchonak zongah cuka lei kap i kar kan hlan ahcun a kan bawmtu si ti kha bia kan vun funnak siseh law kan caan a kal pah i biahalnak a dang pakhat ah kan vun kal lai i mah hihi nan pali chungin a ralṭha bikmi nih vun kan let hmasa te law cun a dang nih vun chap kha si te lai i hihi nihin ah kan ceih lengmang mi si. A biahalnak cu church engagement in society tiah kan ti i Khrihfabu hi mipi silole society ah hin mibu lak ah hin zeitindah kan luh ning le kan i tel ning a si lai ti kha a biahram cu si biahalnak hram. I atu ah nihin ah kan miphun lakah dohthlennak chungah kan um. Ruahnak a tlangpin pahnih in a um. A cheukhat nih ah Khrihfabu cu nihin zongah kan, kan, kan chim, an kan chimhmi khan aa tel i Khrihfabu cu thlarau lei thil a si caah vawlei lei he kan i dang ko. Cucaah cun dohthlennak te hna maw asilole thil dangdang zong vawlei kong ahcun kan i, kan i tel ding a si lo timi le a si lo. Khrihfabu cu vawlei ah hin kan i tel ding bak a si. Kan miphun harnak kan i tel ding bak a si timi ruahnak pahnih a um. I biahalnak cu Khrihfabu nih hin tutan ah hin kan i tel awk a si, kan i tel lo awk a si timi nak nak hmanh in kan i tel awk a si i kan i tel tikah kan zumhnak hrampi kha kaltak loin zeitin in dah zumh awk tlak te le hmual ngei in kan miphun lakah hin Pathian nih ṭuanvo a kan pek i kan i tel ding a si ti kha nan ruahnak vun chim cio tuah law a vun chim hmasami kha caan ka vun in pek ko hna lai. Chan ṭha pa hi ralṭhat bik dawh si ko mah le mah nih van thok tuah seh. A donghnak ta ti kha keimah chim ding deuh si. Sama. Bai, oh. Nangmah he ralṭha bik ning ti ko si ko te. Ralṭha bik lo ah. Khi si Khrihfabu hi kan i tel ding a si ti tu cu Bible ning bak a si. Cucu cu zei a si ti si ahcun Bible Jesuh Khrih i a cawnpiaknak kan zoh tikah khin kan duh ngaimi le kan chim pengmi cu mission mission pawl zong nih an kan vaivuanh pa cu an ti lengmang mi cu mah thlai 28 ti kal ula khuazakip ah thawngṭha chim hna an timi kha an chim an thiam tuk tikah khan Jesuh cawnpiaknak khan mah kha a biapi bik bak ah khan kan ruah pah cu. Asinain mi Jesuh Khrih nih biapi bak a rak chiahmi ah a cawnpiaknak khin Nazareth Manifesto an ti. A ngaingai ti ti cun Pathian lungthin dihlak in dawt le innpa kanmah kan i dawt bantuk in dawt bak kha a biapi bik a rak chiahmi si cu. A teaching core bak rak si ma kha. Old Testament khi kan fun sia cun biakam hlun khi Pathian lungthin dihlak ruahnak dihlak dawt ding. Jesuh Khrih nih mah Old Testament Deuteronomy ta a lakmi kha a chim ṭhan tikah Pathian kha lungthin dihlak le ruahnak dihlak na dawt lai i na innpa kha nangmah na dawt bantuk in dawt lai tim kha a peh colh. Mah kha Nazareth Manifesto kan ti i innpa dawt kha a biapi taktak ah chiah. Cu ahcun innpa kan timi cu van zoh cang si ahcun interpretation kan tuah si ahcun atu kan mi kan mipi khan si ko cang cu mu, kan minung khan si ko cang cu mu. Kha kan minung hna dawt kha kan rian bak i Jesuh Khrih i a main teaching bak kha si. Cucaah cun bai khi church kha kan duh zong duh public ah engage kan tuah ding bak kha cu Jesuh cawnpiaknak bak a si ko ti kha makha kha van chim ta ka duh. A pahnihnak ah amah belte kha kan i telnak ah zeitin ti cu a biapi cang. How? Violence in ma kan i tel lai, non violence a caan caan ah justice a um, injustice a sinak pawl ahcun deal kan tuah tikah non violence i tlaih ding kha Jesuh Khrih cawnpiaknak bak cu si ve. A hmaan hrimhrim. Hihi kan nih nih cun dohnak kan kal ding si lo timi kha kan i tlaih dingmi a biapi bakmi si. Asinain a vung um ṭhanmi belte cu a si ti si ahcun kha bantuk i a rawk cuahmah mi thil ah khan non-violence nih a ti khawh lomi a um tik tikah last resort a donghnak bik ah hin cun violence atu i khamnak ding caah hin khi hriam nan i tlaih hau ko timi nan cawl ve hau ko timi Augustine nih vai just war theory cu a chuahpi ve ko. Just war theory, mah just war theory a chuahpi ning belte cun si ti si ahcun minung ralkap nih minung pahra an thah ding a si ahcun cu minung pahra fawinak cun minung thong khat a thattu ding kha ralkap minung pahra an si hnga. Thong khat an thihnak cun pahra ralkap an thih kha a ṭha deuh. Cucaah cun thong khat nunnak khamhnak ding caah ralkap pahra nunnak lak cu a ngah ko, justify ko. timi theory kha chuahpi ve ko cu. Cu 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 van ruat chih ko si law Lairam ah Kawlram ah khin tingkhat mipi kan thihnak in ralkap thongkhat an thih kha kan ti hau ko ti kha ani just war theory nih ani a chim ning dan cu si. Cucaah cun engage cu kan i tuah lai kanmah nih khan khi a thah kan duh hna tei kan duh hna ti rori mi va kal kha va ti thluahmah kha Khrihfa i kan teaching cu si awk cu si lo. A si hmanh sehlaw kannih nih minung ting khat khamhnak ding caah thong hra thong khat hi cu an thi pe hau ko cu ti kha mah kha vai kha tiang kha chim rih ko ning mu. Siseh ka lawm. Ṭha tuk. Siseh, a dang kha caan ka van in pek ko hna lai. Siaherhmi nan um si ahcun Khrihfabu nih hin zeitindah kan miphun lakah kan i tel awk a si. Vun chim ko ahcun atu dohthlennak i kan i tel ning ah hin mu asilole thil dang zongah vun vun peh khawh a si. Keimah le keimah bia kaa hal tawnmi cu kan ral dohnak ah hin keimah pumpak zong in kaa tel i ka si khawh chung in Khrihfabu zong khi kan si khawh chung kan i tel awk si tiah thazaang ka pek tawnmi hna a si. Ka tuahnak a ruang cu Pathian nih a ka fialmi si maw ti khi kaa halnak a si. A phi cu a si bak tiah ka ruah ruang khin ka tuahmi a si. Tuan deuh Biakam Hlun kong kan chim cang i Biakam Hlun cu kan zoh ah khin a hlei tein Joshua khi nai i Dallas pawl Khrihfabu civui kan tuah zong Joshua kong cawnpiaknak kan ngei. Cu zong ah cun pakhat pa nih a ka hal i ka lungthin a ka tawng ngaimi cu siachan bai hi a cheukhat nih kan i tel lai lo tiah kan ti tawnmi khi na kan cawnpiakmi hi raltuk lawng te pei si ko hi tel awk si ko lo maw tiah a ka ti. A si bak tiah ka ti. Mah cu Joshua kong kan zoh tikah khin annih cu ral an tuknak ah khin an an sining dihlak pi khi an hman dih. An nunnak zong an hman, an ngeihchiah chawva zong an hman. An va tukmi hna hmanh khi anmah ram a rak lut hngami hna pawl tuk si lo khin mi ram va chuh bak khi a si. An va tuk thluahmah ko hna. Atu kannih kan dirhmun ah kan i tel lo awk a ṭhat lonak cu kannih cu kanmah ram Bawipa nih thluachuah a kan pekmi kha an kan luhhnawh tikah an kan uk tikah cu bantuk i a doh lomi miphun le zumhnak cu zei bantuk miphun le zumhnak dah kan si hnga ti kan i hal awk bak si tiah ka ruah ko. Mi ram va tuk cu ṭha lo. Mi ram tuk ti cun phaisa zong pia khat man ka thawh ve hnga lo. Sihmanhsehlaw kan umnak kan khua le kan ram an kan tuk i an kan hrem, kan kan inn le kan lo mei in kan khanghmi kha tuah ko hna seh tiah kan timi kan onh hna mi cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo hrimhrim ti cu kei cu ka zumh. Cucaah cun ka si khawh chung i ka ṭang i hmailei zong ah hin ka si khawh chung te ka ṭang lengmang rih ko lai. Khrihfabu cu kan i tel awk bak si ti kha ka chim duhmi si. Siseh, a Bawipa, Save. Hong Kong siang ka kai lio ah umbrella movement ti bantuk mah ti cun thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan fak ngai in China nih khan National Security Law timi kha enforcement a tuah tikah Khrihfabu tampi kha an i laklawh ngai. Cu ahcun Khrihfabu member chungah khin blue team le blue group le yellow group ti khin an um i blue pawl nih cun pro China an si i yellow pawl cu democratic an si ti lai cu ti. Khrihfabu kha zeitindah hi national security law kong ah hin zeitindah kan cawlcangh lai timi khi anmah Khrihfabu chung zong ah khin division khi tam ngai te a chuak. I mah thil ka ruah fatin te hi kan ram dothlennak kong khi a ka ruahter lengmang. I kan i ruah palh lo ding tiah ka ruah ka duh ngaimi pakhat cu Biakam Hlun ahcun ral a dotu Pathian timi kan khuaruahnak khi tlawmpal te kan zorter a hau. Zei ruang dah cucu ka chim ka ti si ahcun Biakam Hlun tuanbia tampi ahcun an chan an caan sining ruang ah khan ram an rak i cuh caah Pathian aa phuan aa langhnak kha raldohnak muisam tampi in an hmuh. Sihmanhsehlaw a message taktak cu zei si Pathian hi teitu teinak petu Pathian a si ti tu kha a message si lengmang. Voi tampi cu kanmah tu kha teinak a ngeitu ah kan i ruah tikah kanmah duh salam in le kanmah nih kan namneh khawhmi hna cung i namneh kha kan i tim. Cun Biakam Thar i Pathian cu dawtnak Pathian ti lawng kan ruah sual tikah khin i Rangkun a siang kan kai lio ah Dr. Zau Let nih a kan chimh tawnmi cu tu lio i World Cup a si ko caah maw tuten bawlung chuih cu Biakam Hlun in man an chuih le Biakam Thar in tiah a kan hal. Cu nih langhter biakam hlun chuih si ahcun cianh nawn ding kha si. Biakam thar chuih kan cun sungh dawh khi si. I kha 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 Khrihfa mi nih hin kan ruahnak kan lungput a khin zeidah rak si cun kan thluak kha politician hna nih asilo si ahcun extremist hna nih khin a rak kan ṭawlmi kha rak tam tuk cang. Cu ruangah Bible kan zoh tikah bawlung he aa hun pehtlaimi caah nan i chingchiah ding ka duh ngai i VAR te tuchan bawlung holh kan chim si ahcun kawl aa fir maw fir lo I mean off le off lo kha VAR in an check. Cu ve bantuk in kanmah Khrihfa mi cio zong nih Bible ca i cherchan in ramkhel kong a si ahcun dothlennak kong kan chim tik zong hin verifying assumptions reverently timi hi a biapi tuk. Hi a chimmi a ruahmi hi ti verifying na fehter kho maw? A fekmi a si maw? Fek a si maw? Silo si ahcun a ruahnak menmen dah a si? Kha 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 kanmah zumtu khuaruat khuaruat khotu hna nih khan kan ruah chih a hau. Laimi tampi cu khuaruah khuakhannak ah khin kan thazaang kha kan derter tawn. Cu ruangah cun kha thil te kha kan ruah chih lo si ahcun biakam hlun ah cuticun an i doh i cuticun kan doh ve ding hna a si ti i a voi takhat pi ah khan khi kan vun pehtonh sual si ahcun cuka zawn ah khan kan duh lomi thil tampi zong kha a chuak sual lai. Cu ruangah a tlangpin ka chim si ahcun biakam hlun siah biakam thar siah Pathian nih miphun ah a thimmi hna kha namnehnak cun mi pakhat pakhat nih dinlonak in an cungah an tuahmi thil hna in khan Pathian nih luatter a duhmi hna a si. Bawipa nih cun liberation luatnak petu Pathian a si. Cu ruangah cun Khrihfabu nih biachahnak a ngeihmi cung tu ah khan hi kan biachahnak hi miphun caah luatnak lam ah a kan kalpitu a si maw si lo ti kha minung pumpak pakhat si lo si ahcun extremist cheukhat hna i khuaruahnak menmen si loin ningcang te tuaktannak in kan ceih kan khan si ahcun thil timi cu zakhat ah zakhat kha a tlam a tling dih hlei lai lo. Sihmanhsehlaw cuka zawn tu ahcun aa ningcang dohmi dothlennak lam hi kan kal lai ti khi keimah pumpak cun ka ruahnak si ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Abawi pa chap ta ve. Ka vun i hrawm pah dih hna lai. Kei kha practical le deuh te kha ka vun phih vai khi vun chap ka duh caah si. A fawimi te khi si ko. A tlangpi cun nihin i kan ram nih kan tonmi thil ka ti tawn zungzalmi cu Laimi nih kan i fian ning politics khi a si lo tiah ka ruah. I politics cu ngai ngai a thiang a ngaimi si. Polis ti cu khuapi ti si ko cu mu Greek holh ahcun politics timi cu khuapi pakhat a ṭhatnak kha ding ca rianṭuan kha si. A thianghlim tukmi a ṭhami te kha si ko. Sihmanhsehlaw Laimi nih kan i fian ding politics kha ka chim duhmi si. Khi bantuk i ruah lo khin humanitarian timi kan minung hawi dawtnak le kan minung hawi nunhrawmnak le kan minung hawi atu nai Isaiah chung kan rel bantukin hremmi hna luatnak hnga ding caah rianṭuannak i kan ruah si ahcun mah cucu Khrihfa nih kan ṭuan lo ho nih dah ṭuan lai ti khi cu ka khuaisen zungzal si ko. Ahodah kan si tinak hin zeidah kan tuah ti dawkaw Bawi Jesuh kha mipi deuh a chiah cu Samaria thapa tuanbia kan zoh si ahcun Levi hna tlangbawi hna a hmu ko na dawtnak a langhter lomi hna nak cun Samaria mipa khi a thiang lo an ruahmi mizaw cung i dawtnak a ngeimi kha Jesuh nih a uar deuh ko ti cu a fian ko caah humanitarian kan ṭuan lo Khrihfa kan ṭuan lo hodah an ṭuan hnga ti khi keimah ka thinlung cu si. A ṭuan ning le a kal ning tu cu aho paoh nih i thlak lo te khin atu nai ka chim bantuk khan kei cu kanmah le kan rian kan media cio hi upat piak a ṭha ti kei cu ka ruah zungzal. Ka pa hi tang hnih lawng si nain letama a si. Zei ka tuah lai poah ah thil ka ser lai ah thlam kan sak lai ah ka pa ruahnak kha ka hal zungzal. Zeicahtiah letama ka si lo. PhD ka va awn thawng khan thlamsak ka thiam lo ka ti cang kha. Nai ngan zia cun kan pale hna nih a theimi hna nih an kan ṭhithruainak kha kan zulh awk si ko. An kan palhpi le an kan palhpi ko lai tei ti awk dah ṭha. I khakha pakhatnak ah ka thinlung ah um. I kan ṭuan ning te kha a tuan chim ka duh. I Khrihfabu hi mi zakip kan i cawh caah majority kal ning lawng in kan kal peng lai ti zong khi ruah chih khi a hauh caah hin Khrihfabu rianṭuannak khan tlawpte hika practical ka chim bantuk khan kan ram dothlennak a thawng hi kum 20 le kum khat ah miṭhalo pa nih maw sahrang pa nih kan ram harnak kan pek tikah zeitin rian kan ṭuan lai kan ti kan i thawknak kha kan theih cio bantukin CDM hna kan bawmh hna ti 50 tin kan rak i thawh minung pakhat rianṭuanmi 50 tin kan rak tho. Mah cu zong cu direct bakin CBCA nih kan tuah lai an kan ti tikah khan kan i zuam cio i kei kha Southern area ṭuanvo an rak ka pek caah khan Southern area ka si khawh chungin ka rak i zuam ve. Khrihfabu hme deuh hi kan ṭhawng i Khrihfabu ngan deuh kha khi zeidang si loin nan i thlen deuh lo tikah khan a rak chuak lo ngai. Cu tikah cun zeitindah kan ṭuan lai tiah kan nu le kan pa hna nih khan vei atu kubiak kupa te pawl nih khan kha Sia Deni cun Sia Thawng Cin a bawipa ti bantuk nih rak kan ruah piak on rak ti meeting kan rak tuah hmasa i minung pakhat 50 a chuak hnga mi khan vun tuak te Khrihfa pakhat nih zeidah a chuak si ti khan vun tuak tikah 15% Khrihfabu nih kan contribution chung in percentage in 15% kha kan cheuhra cheukhat chung in tinak si loin kha Khrihfabu nih kan pek si ahcun hi kan dothlennak kan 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 hmuitin kan khen ko lai kan ti. 15% keimah in ka rak chuahpi nain a 15 rum ro cu 10% se ti si kan rak timi ahcun Khrihfabu i kan hmuhmi 10% chung theng kha kan rak timi si lo. Khrihfa pakhat i kan hmuhmi kan mah hi tahchunhnak ah tinga kan rak hmuh mah lio khan 10% cu thong 50 si. Fang ngai, sorry, rian ṭuan mi paoh kha minung 100 kan si. 50 kan khol hna zong khan thong 50 chuak cu kum khat ah makhan in kan rak tuak mi si tikah khati ning te khan kan ṭuan ko lai tiang kan rak ruah mi si nain Khrihfabu nih khan contribution deuh tawng lawng te vun pek si tikah tlawmpal te atu kan rian ṭuannak zong vung dok deuhnak ka si rua ti ka ruah. I keimah ka hmuh ning ahcun kha rian ṭuannak kha mah Khrihfa budget chung lawng te rian ṭuannak kan ruah mi a poi ti ka ruah. Scandinavia ram khi ram hme te an si, minung tlawm te an si nain vawlei cungah NGO tam bik rian a ṭuanmi an si. Atu Norway te hna, Sweden te hna khi mu, Switzerland te hna pawl khi annih cu rian ṭuan zia an thiam tuk i tampi in an pe lo i tlawm tein zarh fate thla fate kha thil ṭha tuahnak ding ca ti ṭuan lo um lo kho khan tlawm tete an ṭuan tikah kha tlawm tete kha tampi a vun fonh tikah cun vawleicung ram tampi ca santlai an si. I kan Khrihfabu cawngi a si lo tlawmte vun chim ka duhmi tahchunhnak si caah atu dothlennak a sawng a thawh kan vun ngol sin te khan Khrihfa upa hruainak in a hi tluk kan ram harmi hna caah hin Khrihfabu budget in le kan chuahter cang tikah pumpak hin kan ṭuan ve hrim awk si ko an ti i minung pakhat fangkul rian ṭuan paoh fangkul te hi thlafa te mah kan ram dothlennak kan rak tuah i contribution 50 kan vun ngol hnu khan fangkul kan thawh zungzal tu hi kum thum le cheu, kum li deng si cang. Thlakhat paoh paoh ah hin 1500 in dollar 2000 zungzal a chuak i kum khat i kan hei hmuhmi khi CB 5% kan kuatmi hi aa zet nawn. Fawinak a chim ahcun thla fate kan kuat hna. Tahchun ah nian ti ni ahcun Chuncung a tlizammi inn 30 le inn nga kha ting hnih cio in kan kuat hna, ting 70 maw. Khampat an tli kan ti tikah khan ho ti lo in Tidim an tlik zongah khan thla fate kan tuah tikah mah kha a rak tlawm ti lo. Ka chim duhmi cu fangkul cu a tlawm tuk cu mu, zeihmanh khi a tlak lo. Atu ahcun kan miphun hna ca nun kan cheu hna ti an ruah tikah thawh hlah u tiah ti hna usalaw atu kan Khrihfabu hi an thinhung cang lai. Atu ahhin kan miphun ca rianṭuannak hi hlan lio bantuk khan vun kal ṭhan tuah usih. Atu new administration zong nih hin minung pakhat ah 50 kan thawhter law CBC ram chungah hin rianṭuan hi kan tuak tik 10,000 nih rian kan ṭuan, minung 10,000 nih minung pakhat 50 kan thawh bak si ahcun thlakhat ah hin 50,000 a chuak lai. Kum khat kan thawh si ahcun 5 million, 6 million a chuak lai, 50 kan thawh hin. Mah cu cu ziak kan tuah khawh ko lo ti khi cu ka ruah ko cu. Khrihfabu cio tein conscientization an ti i ziah kan miphun humanitarian kan u kan nau hna caah hi te hna kan tuah lo ti kha pastor nih, hruaitu nih lettuai bakin kan hmuhsak hna i rianṭuan mi minung 10,000 nih hin kan miphun caah thaizing kip tun kan ṭuan i kan thil a rit tuk fawn lomi mah khakha kan tuah si ahcun mah kha nih khan tampi atu i kan chim lengmang mi 5 million, 10 million te hna hi kha atu an 1000 thawh tian kan ngei lo men lai, sian zong kan siang lo men lai. Thlakhat ah fang 20, 30, 40, 50 te kha ti kan tuah si ahcun hmai le hin mah kha kha khi a thei a tlaimi bantukin maw, thingthei tlaimi bantuk hin lungthawh si kan pung hmaan tin a kal lai i kan ram aa thlen hlan chung hmanh khi Khrihfabu hruainak an mah kha kan ti khawh ko. Ma kha naingan zi rian ṭuannak kan vai tel zong khi si bak lo, humanitarian kan u kan nau hna nun hrawmnak si caah kan tuah khawh tuk mi si ti khi ka chim duh mi si. Ngan deuh kan ti sen kum khat million 10 hmuh te hna hi a taktak kan ti sen kan i foih ngai ding si. Kei cu amah ka khan ngam bak, kan Khrihfabu kan tuah khawh bak lai. Member 300 le 400 lakar kan si, rian ṭuantu minung 100 kan si. Minung pakhat 50 in punghman kan tuak si ahcun thlakhat ah 4000, 5000 ti ko sih, kum khat ah 50,000. Mah ti cio in CBC ram chung Khrihfabu zakhat nih kan ti si ahcun 5 million pakhat miphun rianṭuannak a chuak ko lai kha kha. Ka chim duhmi cu rianṭuan ding tu ka chim duhmi si i lungthawh in thongkua thonghra thawm ro si lo khin atu ah an kan kalpi ko hi mu vei zong nih hin CDF zong nih hin mi te hi Khrihfabu nih hin zei kan ti lai khan kan ti bi kan ngol lai tinak si lo kan ṭuan ko bu ah khan kha bantuk rianṭuannak te kha a thla fate kan i America hna cun a zarh pe check bak kalmi kan si tikah zarh khat pe check fate fanghra hlei nga kan tuahmi kha thlakhat ah 40 50 kum khat ah cun 400 500 400 500 lawngte 100 a fon ahcun thong nga thong hra a fon ahcun ting nga kum khat ahcun million 5 pulk khei khiti bantuk rianṭuannak hi new administration kan tuah piu law kan miphun hna kan miphun rianṭuannak kha ding caah kan mi har hna caah zeitindah ti kha anmah lungtho tein ṭuan duhnak an ngeihnak kha ding caah kan ti khawh hna ahcun mah kha Bible ning zong a si mah cun kan ṭuan khawh ning zong a si hnga timi te kha ser ngai khan vun chim ka duh ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm, kan i lawm. Nan vun chimmi ah hitin bia vun fun ko si lo te kan caan zong a vun liam pah a ṭhumi zong an ba ngai e. Khrihfabu hi tahchunhnak ah CBCSA hi kan miphun kong ah hin kan i tel awk a si maw timi le tel awk a si lo maw timi biahalnak si lo. Zeitindah kan i tel awk a si? Kan i tel tikah zumh awk tlak tein hmual ngei in ti kha a si. Atu bantukin nan kan chimhmi pawl kha a biapi taktakmi si. Caan tampi ahcun kan kan miphun lakah hin tahchunhnak ah zei kan ti lai khi anak a rang ti bantukin mu dichotomy ti an ti thil pahnih lakah pakhat i thim bantuk khin kan ruahnak khi a kal tawn i tu bantuk ah hin kan miphun nih kan ruah ding ah biapi mi cu atu an kan chimh bantuk khan kan miphun hi dirhmun kan phak tikah hin kan miphun a ṭap a ai hrammi harnak a tongmi namneh a tongmi tuk le thah a tongmi hna dirkamh zohkhenh cu kan miphun ca i ralṭha te i dir cu Baibal nih a kan cawnpiakmi hrimhrim a si caah kan i tel awk a si ti hi kan i tel ning zong a si cucu Baibal cawnpiaknak zong a si ti kha an kan chimhmi khi si. I ka zawn te keimah zong ka zei kan ti lai khi ka lung ah hung lut ngai i vun tenh ta lawlaw zong ka duhmi cu pakhat te ka lung ah chuakmi Dietrich Bonhoeffer kong hi kan chim pah ṭheo i Ethics timi cauk a ṭialmi ah khin a hmanmi phrase pakhat a um i cucu ka uar ngai. A hmanmi biafang cu ethics of conviction timi a hman. I ethics of conviction kan timi cu lungthawhnak sawsawh khi a rak si lo. I a theology le a Bible hoih in kan hei chim a si si ahcun kan miphun i a intuarnak le a nganfahnak kan zoh tikah Bible zong nih a kan cawnpiaknak kan zoh tikah zumtu a simi nih cun Khrihfa a simi nih cun hi kan miphun hartonnak ah hin ṭuanvo kan ngei ko dah kaw timi conviction kha si. Khi conviction kan ti tikah lungpemhnak, i thlehbauhnak, hi rian hi ka rian a si ko dah kaw timi fiang tuk i hngalhnak hi kan i telnak kha hika zawn ah hin nan vun chimmi zong ah khin a vun i fun ngai rua te ka ruah i cu lungput he cun cu hlan i kan kar hlan ning le kan cawlcangh ning kha kan kan chamhbaunak maw zei maw a um kho ṭhathnemnak tampi a um hmailei kar kan hlannak tu practical pawl kha kan i ceih dingmi kan i ruah dingmi zong tampi a hung um lai nan kan chimhmi ah khan khi a kan ngaitu a kan zohtu kan mipi zong nih hin tampi an kan ruahpi lai ti zumhnak kan ngei. CBC USA nih hin atu ah department thar pakhat zong kan vun ser i Humanitarian and Development Affairs tiah kan ti. Hika ah hin Reverend Dr. Chan Chum Hei hi tuah director a thar kan vun thimmi a si. Amah zong nih hin khua tampi a kan ruahpi lai i cun hika ah hin CBCUSA ram chungah kan pale hna kan ule hna nih khua an kan ruahpi lai i cu hlan nak i kan cawlcanghnak zong in atu bantuk i ethics of conviction kan timi lung i thlehbauhnak hihi kan ṭuanvo bak a si. Keimah zong nih ka chimmi moral responsibility, prophetic role mu prophet kan miphun caah Pathian nih prophet bantukin ṭuanvo a kan khinhmi timi lung i thlehbauhnak in cawlcanghnak ah hin atu nan kan chimhmi pawl hi biapi tuk a si. Cucu biafunnak bantukin vun si ko seh law kan caan zong vun kal pah caah kan caan hi kan i timh ning ahcun 5 le 45 kan ti. Atu hi biahal ding hi pahnih a tang i pakhat hi kan vun lut lai i cun kan caan kan zohchun lai a donghnak kha cu caan kan ngeih. Oh. Oh, si ve hrim te. Okay. Hau theng lo na timi kha ka van cawh sual lai ka ti bia. Israel kong kha ka hei ti bia Israel kong. Okay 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 si si si. So pakhat a tang. I mah cucu kan vun lut lai i caan kan ngeih ning in siseh law. Hi hi biahalnak a thar a si lo nain kan i ceih lengmang mi a si tutan ah hin hika hin kan scholars kan ngeihmi hika Biakam Hlun lei, Biakam Thar lei, cun a theology lei le Khrihfa zumhnak le karhlannak zongah hika ah hin CBCUSA Pathian nih thlua kan chuah i a kan chim a kan ruah khotu an si i hi biahalnak hi vei ah Richard Sia Chan Chum Hei nih a vun kan lehpiak hmasa te lai i khamhnak kan timi le khamh hnangamnak maw soteriology khamhnak le assurance of salvation timi khamh hnangamnak timi kong ah hin a si. I a biapi cu biahalnak ummi cu tahchunhnak ah Calvin cawnpiaknak i an chim tawnmi once saved always saved timi voikhat khamh na si hnu ahcun a zungzal khamh na si i na khamhnak a tlau ti lo ti ko seh. Cun a dang pakhat ummi cu cu he zei kan ti lai a vun i ralkah deuhmi mu. Voikhat khamh na si a zungzal timi khamh kha si lo. Khamhnak kan timi cu timi khamhnak kongah khamhfiannak kongah silole khamhnak kong hin a tlangpin na hmuh ning silole Bible nih a kan cawnpiak ning na vun kan chimh hmasa lai i cun a dang nih khan an vun chap ṭhan te lai. Siseh, ka lawm. Mi hi vei ruahnak aa dang ciomi tampi um ko na khan ti. Khi Bible nih a kan cawnpiak ning le mi tampi nih an hmuh ning te kha ka chim lai i nanmah zong nan van ruah ve te lai. A pakhatnak ah theology kong theological discussion kan ngeih tikah a pakhatnak te ah von theih awk a biapi bakmi cu vancung khua sunghnak le vancung khua kainak le kai lonak kong he pehtlai in theology ah problem ummi pakhat te lawng um. Mah cu zei na si ti si ahcun zumh le zumh lo lawng bak kha si. Na zumh a si ahcun vancung khua na kai lai. Na zumh lo si ahcun vancung khua na kai lai lo. Mah kha kha lawng bak kha theology he aa pehtlai in Bible kong kan peh kan chim tikah hin ti mah kha te kha vai zumh le zumh lo tu kha ralrin ding mu. A dang pawl a dang pawl theological discussion kan ngeihmi hi vancung khua sunghnak le sunghnak lo tiang a si lo ti kha mah kha kha vai fian bak kan hau. Culo cu tahchunhnak ah original sin a pom lo ee vancung khua kai lo ti bantuk kan ruah colhmi kha mah kha kha a rak si bak lo. Vancung khua kainak le kai lonak cu zumh le zumh lo lawnglawng a si timi te kha pakhatnak van chim ka duh. A pahnihnak ah theological discussion kan tuah tikah theology kan tuah tikah hin a hmaan lomi theology nih zei si cian nuncan ziaza a hmaan lomi a chuahpimi tu kha ralrin ding. Tahchunhnak ah Laitlang ah Jesuh Khrih ra ṭhan cang lai an ti. An ti le cangka te khan siangkai in huam ti lo. Problem a chuahpi cu mah kha bantuk theology ha ralrin ding. Tahchunhnak ah vai ah i dawt ding si i nuamh ding si tiah kan lam ti kan lam ti i khi vai kan va tlau be nau hna kan khi khi kan va it ti be ti tiang a va kalmi i dawt ding si ti problem a hei chuahpi mi theology tu kha kha pawl kha ralrin ding. Atu bantuk hi khi vai vuikhat khamh ka si ruangah zungzal khamh ka si ti te hna kha khi life ah khan piattana a va chuahpi mi khi phan um lo cu. Na pom zongah kan nunnak ah khan zei piattana hmanh a pe bak lo cu. Mah cun na pom lo zongah khan Christian life ah zeihmanh a kan ṭhimi um lo cu. Mah kha kan nih nih a caan ah cun mah bantuk i khi vai one save always save ti te hna a pom lo ruangah ti bantuk in khin fak tuk in vancung khua kai la kai lo ding nitin kan nunnak social life zong zei piattana hmanh a va kalpi lomi pi khin kan buai tuk tawnmi te kha intro ah van chim ta ka duhmi si. Hika zawn te ah hin khi Augustine nih i AD 400 hrawng i a chuahpimi original sin Adam ruangah kan zapi te kan sual timi kha atu kum 1600 hrawng a rau cangmi bak lawk kan buaipi peng hi kan i tlaih peng ko cu. Kum 1600 tluk a sau cangmi mu. Makha Rom panga 12 chung i mi pakhat ruangah kan zapi te kan sual i kan zapi te misual kan si timi te kha khoh a lak i vai minung Adam ruangah kan zapi te kan sual timi te kha maka kha a lakmi si Augustine nih hin. Asinain Augustine nih a chimmi te ah hin zeidah um ti phun hnih um. Pakhatnak ah hin safe hi Khrihfabu hin member pahnih kan um ti. Pakhat hi cu tipil lawng um sawsawh i member lawng lawng a la sawsawhmi le a pahnihnak cu Pathian nih a thim bakmi an ti. Pathian nih a thim bakmi. Kha Pathian bak nih a thim bakmi hna pawl hi cu an tlau kho ti lo. Asinain Khrihfabu chung tipilnak lawng um i member lawng a la sawhmi pawl cu an tlau kho. Cucaah Pathian nih a thim bakmi hi cu a dongh tiangin an fek timi kha Augustine nih a chimmi cu si. A dongh tiang an fek a ti. A dongh tiang i an feh lo si ahcun Pathian thlarau kha the grace of God Pathian nih a vel kha an rak tin lo caah a si lai tiah anih nih a kalpi dan cu si. An sungh sual te a si ahcun timi bak nih khan a zulh cu. Vei amah i a theology khan mu. Thimmi hna nih zungzal nunnak an co te lo si ahcun Pathian nih vel kha an rak tin lo ruangah a si lai timi bak kha anih nih Augustine nih a chimmi si cu. Mah khakha tuni a van langhter ta ka duhmi cu zei he dah law ti si ahcun khamh a si te lo a si si ahcun a rak zumh lo ruang a si lai ti bantukin a hnu lei ah khan danger a ummi theology si ve cu. A hnu lei ah khan keimah hi ka thih hnu ah khamh ka si lo si ahcun a rak zum lo ti ka si te hnga cu a phisinnak cu mu. If timi question lak a zulh peng cu. Cucaah hika zawn te van chim ka duhmi cu si ti si ahcun one safe always safe khamh ka si cang caah keimah hi vai ka tlau kho ti lo timi hi khi vai Roman Catholic te bantuk nih khin tampi an chim tuk lai lo. Free grace vel hi a lak bak in kan hmuhmi si timi fak tuk i a kalpimi hna pawl nih hin one safe always safe timi hi biapi tuk ah an chiah. Mah mu free grace Pathian nih vel hi a ting cangmi kan si caah mah kha fak tuk in a kalpimi hna nih khan hi vui kha khap ka si zeitik hmanh a tlau ti lo fak tuk in an kalpimi hna pawl khi an si cu. Cucaah cun zohmi van zoh dingmi cu kha ti si ahcun theological problem a zeidah um? One safe, always safe a si si ahcun khamh ka si cang hnu ahcun zeihmanh thinphan ding um ti lo caah ka duh tawk tein ka sual kho ko. Ka tlau len zongah a poi lai lo timi nih a zulh si ahcun problem um cang cu ma kha. Cucaah cun atu i Presbyterian Reform te pawl nih Augustine a van zultu hna Reform te zong nih an timi ah khin zei si ti si ahcun kha khamhnak a comi hna nih khan zumhnak kha i tlaih peng i fawinak in cun perseverance kan thih tiang zumhtlak si ding kha biapi tuk ah an rak chiah. Kha kha kei cu vei a biapi ngai rua tiah ka ruah. Khamh ka si cang hnu ah dutawk te ka va cawl zongah a fawinak cun zumhnak ka va thlau tiang zongah khin ka va zumh ti te lo zongah a poi lai lo timi nakin cun keimah ning in cun ka zumh cang caah ka zumhnak ka kaa thihpi lai timi atu reform pawl nih tam deuh an chimmi te kha mah khakha kan society kan kan teaching ah hin kan caah social problem a chuahpi lomi theology a si deuh ko lo maw ti kha mah khakha ka ruah ning cu si a vei khi a hmaan bik ti cu ka ti lo mu a hmaan bik ti ka ti lo asinain kanmah i kan life ah a kan sermi theology kha a make sense mi kha kan i tlaih cio mi si ko caah hi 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 kan life ah Christian life ah ṭha tein a hmaanmi nuncan ziaza a kan cawnpiaktu theology a si deuh ko lo maw timi kha mah te cu vai van chim ka duhmi si. Hi cu Bible conference ah saupi chim ding si ca ti caan tawite chungah vai fiang te van chim cu a har lo ngaimi si seh mah tiang lawng si rih ko Kan i lawm. Ka lung chuakmi cu Paul nih Galati chung i nan luatnak hi phun kan chim ahcun pumsa duhnak maw sual tuahnak ca i nan hman ding a si lo. License to sin ti bantuk a si lo tiah kan ti lai cu te. I cucaah cun kan khamh kan conak hi kan nun a kan sersiamtu tu kha si awk a si. Khamh kan sinak nih hin kan nun maw kan lungput maw kan khuaruahnak kha hei hrawktu si ahcun cucu biahalnak kan ngeih awk si ti kha si. Kha ti si ahcun a dang hodah vun chap lai? Keimah ka khat nih ka van chap ve lai. Sia Chan Chum, Dr. Chan Chum nih a van chimmi i ralrin awk te kha cu biapi bak tiah ka ruat. Khamh kan si cang caah zeihmanh a poi ti lo tiah kan timi khi sualnak i a kan pialtertu si a poi bak tiah ka ruat. I Laimi nih khamh a tlau le tlau lo te kan i buaipi tawnmi hi ka sual ahcun a tlau maw tlau lo ti khi kan i buaipi tawnmi si. Khamhnak tlau tlau lo tiah kan timi khi sual le sual lo si loin zumh le zumh lo tu a si timi kha van nolh ṭhan ka van duh. I Charles Templeton timi hi a thei balmi zong nan um lai. Canadian evangelist rak si. Billy Graham hmakhin rianṭuan ṭi in rak si. Am min thang taktak mi si. Pathian rian cu a ṭuan minung a tor le cheng zumhnak le a hruai a hruai hna i a nunnak a zoh tikah Baibal a rel ṭhan tikah khan ah hi cu si lo tiah a ti. Mah tluk i Pathian rianṭuanmi pa cu zum lotu bak ah a chuah ko. A thih tiang te zong ah a zum hlei lo. Mah cu bantuk si tikah khin zumhnak kong hin Paul zong nih thinphang tein um zungzal tiah a timi khi thinphan thlalau awk zungzal cu a si lo nain zumhnak kan timi cu vancung kainak le hell tlaknak kan timi cu chance voikhat te lawng kan ngeih tikah khin a si te ko men lai ti hrawnghrang khi a ngah bak lo tiah ka ruat. Zumtu hna zong nih kan i biatak awk thil si tiah ka ruat i i a donghnak bik te ah kan caan zong a dih pah cang caah khin i kanmah Laimi lak zong ah khin Republican lei nih Democrat lei hi cu an zumh ning hmaan lo. Democrat pawl cu hell ah an tla dih lai ti phun le Republican pawl cu an tla lai. Kanmah le kanmah hell hi kan i tla lengmang i tu hi mi a poi ngai ah ka ruah tawn i atu Calvinism lei an pa bik pakhat te an ruahmi cu R.C. Sproul khi a si. Vei ah Arminianism lei ah an pa bik te an ruahmi cu Billy Graham khi a si an ti. R.C. Sproul cu hi bantuk conference minung a thongthong bia an i tonnak bia an hal i Dr. Sproul vancung na kai tikah hin Billy Graham hi na tong te hnga maw tiah an hal i a phitmi hna cu no a ti. Daidep cun ṭhu ko. An khuaruahhar tuk i a van pehmi te tu cu Billy Graham ka ton khawh lai lonak cu anih cu Bawipa pawng te a ṭhu a um te lai i kei cu Bawipa he kan ka hlat tuk te lai tikah khin Billy Graham cu ka tong te lai lo ee ti khi a chim duhmi si. Koi chim duhmi cu a tlau a tlau lo ti kan va ti len zongah khin Bawipa Jesuh Khrih kan zumh top ko ahcun vancung ah kan i tong te ko lai ti tu hi ka biadonghnak si seh law te cun ka bia donghter ka duh ka lawm. Tuk ṭha tuk na vun peh lai ma na share mi um ma? Genesis dal khatnak ah khin sernak kong khi kan hmuh i anmah Hebrew holh cun Bereshit bara an ti i Pathian nih hramthawk ah thil a ser timi creation khin aa pehtlaimi si. Cu creation ah khin salvation khi aa tel chih. Cu creation chung cun salvation cu nunnak khi a si. I khamnak hi keimah i ka hmuh ning le ka ruah ning ahcun a tlau lo nain a tingcomi hna nih khin kan thlau kan lohter khawh. Cucu zeidah si ti ahcun Pathian nih zeizong vialte a ser i minung a ser zongah khan cuka zawn ahcun salvation timi a pek ko hna nain minung duhthimnak tu nih khan a thlau. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu chanhchuah ṭhantu Pathian a si. Pathian nih cun ser ṭhannak kha a tuah. Cucun kha zawn te ah khan ahopaoh nih khan cu ser ṭhannak vel cu kan ton le ton lo kha ahohmanh nih kan caan kan i thei lo. Sihmanhsehlaw Christian chungah hin salvation a um ko ti khi keimah pumpak i ka vun fian ning a si. Johan thawngṭha dal hlei sarihnak zong Jesuh Khrih nih a chimmi Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si tiah ti ko caah khan hika zawn te hin Christian and salvation hi cu a kalṭimi a si ko i kanmah minung tu nih hin kan thlau khawhmi kan lohter khawhmi bantuk khi a si ti khi ka fian ning te kha van chim ta ka duh ka lawm. Kan i lawm taktak. A ṭhumi zong he nan ṭhut zong a sau, a kan ngaimi zong caan a sau nawn. Kan caan he kan vun fun pah ko lai. A donghnak ah pakhat cio nih hin atu i kan i ceih kan i ruahmi chungin ah te cu ka siaherh ko timi maw minute pakhat cio nan siaherhmi tete donghnak ah vun chimnak caan ka vun in pek ta hna lai i a bawipa lei khan ka vun thawk ko lai. Ka siaherhmi um lem lo. Nain ka siaherhmi tu cu Laimi hi kan zumhnak ah hin a tuahnak lei hin kal deuh cang seh ti ka duh ngaingaimi si. I kan tuah phut ahhin cun zahan i biakkupa nih thawngṭha kan chim bia ka duh ngaimi cu vei Pathian fale cu tha thu ding kan si lo timi kha si. I kan zumh ti i al tuata le kan thluak ah khin a dong i kan tuah taktak ahhin cun kan tuahnak nih khin reality khi a kan chimh ko tiah ka ruah. Cun a kan ṭhenter fawn. A kan ṭhenter tikah a thawtnak kan theih chinchin, a kan lem chinchin. I cucaah cun a zumhnak hi a tuahnak lei ah hin kal deuh cang usih law ti hi spiritual exercise mu kan spiritual exercise hi tam deuh in tuah cang usih ti kha vun chim ka duhmi si. I atu ah hin siari chat he hin teni tu si ka tei bak ko lai. Kan tei koi lo ma? Tei ti hlah. Ka tuah lengmang ca khan kai chim duh cu a tuah bel lomi le tuah belmi kha cu kan i khat lo ca khan ka chim duhmi cu amah ai tuah lengmang mi ah khan cun a ka tei ve ko lai. Cun thlarau lei zong hi a tuahnak lei khin kar kan hlan si ahcun kan ṭhang cuahmah lai. Kan ram le kan miphun ca kan timi zong hi taktak an kan thluak ah khin kan va el khi si ko cu. Tuah ding le khin kal usila a har tuk lomi te kan tuahmi zong nih khin tampi kan ram ca rian ṭuan ko hnga timi te khi a tuahnak lei ah kal deuh cang si ti te khi ka share mi vun chim ka duhmi si ka lawm. Ṭha tuk. Pahnih tein ka chim lai. Pakhatnak cu kan lungthin dihlak tein a tangmi vialte kan i lawm tuk, kan i zoh hna nan thaba ti kan theih. Sihmanhsehlaw atu bantuk biaruahnak hi zeitluk in dah biapit ti khi nan zumh ve caan, nan theih ve caan nan tang ti kan zumh i tangmi vialte he online he nan dihlak cung kan i lawm. Pahnihnak tu cu kei hi leadership lei focus ka si ve tikah kan tuh bantukin kan zun lai timi cu kan pom a hau. Pathian bia zong si. Cucaah cun kan i hruainak lei kong ah hin self leadership tiah kan timi a um i mah le mah zeitindah kan hruai lai, kan ṭhancho lai ti um, family leadership ti um i family zeitindah kan ṭhancho lai ti um, church leadership silole organization leadership ti um i kan organization, kan Khrihfabu zeitindah kan ṭhancho lai ti hi um i mah cu phun thum ah cun kanmah le kan zawn cio tein kan tuhmi a um ahcun kan zun te lai. Kan tuh lo cicet ahcun zun awk kan ngei lai lo i kan tuhmi te tu kha kan zun te lai. Cu ahcun tampi in tuh zuam hna usih ti kha ka biadonghnak siseh ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, kei zong ka siaherhmi ti cu vei si. Khi theology kan i ceih tikah khin zumh le zumh lo hi vancung kainak le kai lonak si biapi tuk a si ti kha makhatu kha cu chiah ding. A dang pawl Trinity e pa e fa e thiang thlarau ti hna vei zei kan ti lai, vancung kainak aa sai bak lomi mu, zum le zum lo ha pehtlai bak lo, pa le fa le thiang thlarau ti hna ti bantuk cei ko i kan va el i vei cei ko i rian kan va ṭuan ṭi khawh lomi khi kan sung tuk tiah ka ruah. Cucaah cun theology discussion kan neih zuammi hi cu a ṭha tuk. Asinain vancung kainak le kai lonak a si lomi, a va ṭhi lomi theology hrawnghrang kan i ceih i kan ruah ning aa khah lo ruang rian hna kan ṭuanṭi khawh lo, ṭhutnak kan ṭhutṭi khawh lo. Adam sualnak zumh lo le cangkan hell kal ding phun hmuh colh, a zumh le cangkan anih cu kai phun ah i ruah ti bantuk kha mah khakha si loin hi theological discussion kan neihmi hna pawl hi khi kan i ṭhennak tiang, kan i huatnak tiang, rian kan ṭuanṭi khawh lonak tiang khi si loin zumh le zumh lo tu hi cu biapi tuk ah chiah ding. A dang pawl hi cu khi vai take it easy mu, ani ruahnak cu ti neu si, ani ruahnak cu ti si timi kha ṭha tein a fun kho, a theithiam kho, a pom thiam kan si mi nih hin kei cu ka Khrih kan Khrihfa khi Khrihfabu a kan nuamhter lai te ka ruah. Rian zong a kan ṭuanṭi khawhter lai, a kan funter lai, thazaang kan ṭhanter lai. Zei huaha lo tuk a simi vai theology nih hin hna a kan hnawh tuk deuh, a kan vaivuanh deuh ti hi ka vai van chim ka duhmi si. Kha pawl kha cu tlawmpal te zei rel lo do um tu si. Vancung khua kainak kai lonak a simi zumhnak kong tu hin biapi in cheu si ti te kha mah te cu van fun ta ka duhmi si ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Selvi. Lecture kan kai paoh hin professor te nih kan cahmi cu mah lecture dih hin thil thar pathum ti lawng khi i cinken an ti. I tuzan lei zong ah a rak rami vialte hna thil tampi nan i cinken ding si ahcun nan i cinken lo tinak si lai. Thil thar pathum zeidah naa cinken timi hi biapi lai. Mah ti cu kan serh ve hna. Kei zong tuten ah kan ka u le cun kan zumtu vialte hna hmai ah thil tampi ka cawng. A bik in thazaang ka lak ngaimi cu kan biabik pa le ka hin Jessica pa nih an chimmi atu US ram churches hna nih the most educated generation hi nu le pa hna zumtu hna nih kan take care lio hna si, kan conghhramh lio hna si. Hi caah hin kan i ready a hau. Cu kan i ready nak ding caah cun um sawsawh, ṭhut sawsawh a ngah lo. Bible hngalhnak lei zongah cawn duhnak, thiam duhnak kan ke kan thek deuh a hau lai, kan thazaang kan chuah deuh a hau ko lai ti te kha thazaang ka lakmi te kha chim ka duh. Ka lawm. Kan i lawm taktak. An vun chimmi a donghnak ka lung i a hung chuak vemi research ka tuahnak hi ka cauk zongah ka telhmi Laimi Khrihfabu lakah research ka rak tuah tikah a ummi cu atu i an vun kan chimhmi America i Laimi Khrihfabu kan i ser tikah hin pastor te nih Khrihfabu kan hruai khawhnak dingah pastor te hi kan i sersiam bak a hau. Cun Khrihfa upa, Khrihfabu chung i hruaitu zong hi kan i sersiam bak a hau timi khi a tlangpi in khi ka hei funmi khi si thil dang tampi lakah mu. Mah chungah cun keimah zong ka hei chim lengmang mi cu continuing education timi kong hi a si. Pastor te hi keimah hmanh tu hi ve ah PhD ka dihnak hi thong hnih le kum 15 ah khan si cang. Thong hnih le kum 15 in atu karlak ah hin Khrihfabu ṭhithruainak kong ah maw theology maw Bible study maw cauk thar tam tuk a chuak cang i mah khakha ka update ve lo ah khan cun kha degree kha a degree khan a va tang ka ding khi si ko. I cucaah cun biahalnak zong hi kan bibik pa nih a kan ngeihmi Khrihfabu ah hin kum khat ah voi khat tel leadership training asilole training phun khat khat Khrihfabu ṭhanchonak, Khrihfabu damnak caah cawnpiaknak training ti hi kan allergic si ti an ti. Training kan ti paoh ah kan chuak lo i crusade kan ti ahcun kan chuak ti khi si. E kha bantuk kan ruahnak le kan lungput te hna zong kha vun i sersiam ding kha tu i an kan chimhmi nih hin tampi a vun langhter rua tiah ka ruah. Kan i lawm taktak. Hi bantuk hi bia i ruahnak hi atu ah kan scholars kan i ngeihmi hna an si. A dangdang zong tu hi Pathian nih thlua kan chuah i tampi kan ngei. Hi bantuk i hmailei ah pehzul in mu atu ah vei ah i ṭhithruainak zong a vun i peh si lai i kan upa te nih kan hruaitu nih an vun kan ruahpi lai i kan miphun zumhnak lei le khuaruahnak lei kan ṭhancho ding le kan dam le ṭhawng chirika kan hlannak ding hi bantuk hi tam deuh pin kan scholars pawl nih an kan ruah lai i tu lazan lei caan ah hika hin caan a kan pek piaktu Reverend Dr. William Khen Chum Bik, Reverend Dr. Chan Hin Thui, Reverend Dr. Chan Chum Hei, Pastor Dr. Harvey Van Bik an dihlak cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Bawipa nih a sunparnak caah kan miphun caah zumhnak lei i kar kan hlannak ah a kan hruaitu lam a kan hmuhsak khotu in si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah an pe chin hna selaw kan dihlak kan i lawm ti lunglawmhnak kan kut vun beng hna usih. Kan i lawm. Cu vial cu kan caan hmannak si ko lai i atu hi bat zong nan ba hna tlawmpal ah zanriah ei vun si lai i kan vun i din ta hna lai i cun pasarih ah pumhnak thawk si lai. Nan dihlak kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh.